ហើយបងប្អូនស្រាប់ទាំងអស់គ្នាបាទតែតួការប្រមាទពីមន្ត្រីគណៈបកប្រជាជនចាមិនថាក្នុងការកមមិនយើងមានបងប្អូនមានមកតវ៉ាទេគឺគេតែងតែប្រមាទខ្ញុំមិនត្រឹមតែបំណងទេសមាជិកនៅក្នុងបកប្រជាជននឹងគឺមានការគម្រាមរហូតដល់មានករណីចង់សម្លាប់អាកោរំលោភនៅពេលដែលខ្ញុំនៅតែបន្តសកម្មភាពនេះឬខ្ញុំវិលចូលស្រុកនៅពេលណាចា ស្រ្តីខ្មែរម្នាក់ដែលកំពុងរស់នៅប្រទេសជប៉ុនទំលាយទាំងសោកសៅថាមន្ត្រីគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានគម្រាមសម្លាប់និងរំលោភនាងជាបន្តបន្ទាប់ព្រមទាំងបណ្ដាក់គ្នាតាមដានម្ដាយរបស់នាងដែលកំពុងរស់នៅក្នុងស្រុកដោយសារតែនាងចេញមុខរិះគន់ការដឹកនាំរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលបច្ចុប្បន្នប្រធានបណ្ដាញយុវជនសកលប្រចាំប្រទេសជប៉ុនឈ្មោះវ៉ាន់លក្ខិណា លើកឡើងក្នុងកម្មវិធីIDea Talkនៃសារព័ត៌មាននៅកម្ពុជាដេលីទាំងទឹកភ្នែកកាលពីរាត្រីថ្ងៃទី21ខែកញ្ញានេះថាខ្លួនមានម្ដាយមេម៉ាយនិងកូនអាយុ8ឆ្នាំម្នាក់កំពុងរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប៉ុន្តែម្ដាយរបស់នាងតែងតែរងនឹងការតាមដានពីអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានជារៀងរាល់ថ្ងៃខណៈផ្ទះរបស់នាងក៏តែងតែរងនឹងការគប់ដុំថ្មស្ទើររាល់យប់ដោយជនមិនស្គាល់មុខផងដែរ ប្រធានបណ្ដាញយុវជនសកលរូបនេះអះអាងថាដោយសារតែការគម្រាមកំហែងពីអាជ្ញាធរហួហេតុពេកម្ដាយរបស់នាងសុខចិត្តឲ្យអាជ្ញាធរដកឈ្មោះរបស់នាងចេញពីសៀវភៅបញ្ជីគ្រួសារដើម្បីកាត់ផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងរវាងម្ដាយនិងកូនដែលបញ្ហានេះបានធ្វើឲ្យនាងរងនៅសម្ពាធផ្លូវចិត្តយ៉ាងខ្លាំងចំពោះការចូលរួមកិច្ចការងារសង្គមនៅពេលនេះអ្នកស្រីវ៉ាន់លក្ខិណាបញ្ជាក់ថាសកម្មភាពរបស់អាជ្ញាធរមានគ្រប់បែបយ៉ាងមានទាំងការគ
ប្រទេសដែលប្រជាធិបតេយ្យដែលយើងអះអាងថាយើងបោះឆ្នោតដោយសេរីយើងអះអាងថាប្រជាជនគ្រប់គ្រងភ្លុកទឹកភ្លុកដីការដឹកនាំរបស់យើងបើសិនជាប្រទេសមួយដែលមានប្រជាធិបតេយ្យពិតគាត់មានការគ្រប់គ្រងពីប្រជាប្រដ្ឋមែនហេតុអីក៏គេរិះគន់ប៉ុណ្ណឹងមិនបានចុះការគេដែលរិះគន់ចឹងតើគេរិះគន់នៅខុសត្រូវការរិះគន់របស់គេគឺគេរិះគន់ចំចំណុចខ្សោយរបស់រដ្ឋាភិបាលពីព្រោះរដ្ឋាភិបាលនឹងវាអត់មានការដឹកនាំមួយដោយប្រកបដោយ របៀបសេរីយុតិធធម៌តាមបែបបទប្រជាធិបតេយ្យគឺមានការកេងប្រវ័ញ្ចគៀតសង្កត់ប្រទេសខ្មែរធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងសក់បែបយ៉ាងហើយបញ្ហាដែលជនបរទេសចូលមករស់នៅក្នុងស្រុកមានការតម្ដើមការងារប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងការប្លន់ដីប្លន់ផ្ទះយកដីយកផ្ទះរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនឹងលុះឲ្យជនបរទេសទាំងអស់នឹងថើ រឿងការឡើងនៅក្នុងស្រុកខ្មែរនឹងជាការពិតអត់ដោះស្រាយអត់មានការដំណោះស្រាយឲ្យប្រជាប្រដ្ឋច្បាស់លាស់ទេប៉ុន្តែគេនិយាយរិះគន់ហ្មងតើវាមូលហេតុអីនៅពីក្រោយខ្នងកន្លែងហ្នឹងហេតុអីបានជាតកូលដឹកនាំទាំងអង្គធនគូនឹងវាជួយចិត្តធ្វើបាបតែប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរធ្វើបាបតែខ្មែរគ្នាអីសោះហេតុអីការរិះគន់របស់គេវាលឺហើយវាមិនកែប្រែវាមិនដោះស្រាយថាហ្នឹងគឺការដឹកនាំរបស់វាអន់អញ្ចឹងហេតុអីវាមិនប្រុងកែប្រែ ហេតុអីវាចាំគម្រាមកំហែងគេយើងគិតមើលថាប្រទេសក្នុងទូទាំងពិភពលោកនៃប្រទេសរដ្ឋាភិបាលណាក៏វាមិនល្អទាំងអស់100%សូម្បីសារដ្ឋអាមេរិកក៏យើងមិនអាចថាសហរដ្ឋអាមេរិក100%ប៉ុន្តែយើងអាចទទួលយកបានប៉ុន្តែគេស្ដាប់ប្រជាពលរដ្ឋគេនៅពេលណាដែលប្រជាពលរដ្ឋគេរិះគន់គេទាមទារគេបាតកម្មរដ្ឋាភិបាលគេត្រូវស្ដាប់គេត្រូវរកគន្លឹះនឹងមកពិចារណាគេត្រូវធ្វើអ្វីដើម្បីតម្រូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគេចង់បាន ប៉ុន្តែរបបទីកូលហ៊ុននេះយើងជាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យសោះប៉ុន្តែយើងមិនដែលគោរពនៅសិទ្ធិបញ្ចេញមតិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងម្ដងណានេះតែតែមានការគម្រាមកំហែងសងសឹកគៀបសង្កត់ធ្វើបាបអានេះជាទង្វើថោកទាបជាទង្វើខុសច្បាប់ជាទង្វើដូចសម័យគេហៅថាសម័យដើមដែលសម័យវាជំនាន់មុនដែលមិនទាន់មានច្បាប់អន្តរជាតិគឺសម័យចោលប្លន់អាណាមានអំណាចប្លន់ កាន់អំណាចអញ្ចឹងទៅគ្រប់គ្រងប្រជាពលរដ្ឋធ្វើបាបគេសម័យយ៉ាវាទៅជាប្រទេសកម្ពុជាសម័យសតវត្សទី21នេះប៉ុន្តែវាយកអនុយោបាយច្បាប់ពីចំនួនចោលព្រៃយកមកប្រើធ្វើបាបគេវិញបាទតែឡើយបងវាអត់មាន
ប្រជាពលរដ្ឋដែលចង់បានទៅវិញអាហ្នឹងហើយដែលយើងទាំងអស់គ្នាក្នុងនាមប្រជាពលរដ្ឋទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសប៉ុន្តែដល់ម៉ោងនេះពេលនេះនៅក្នុងប្រទេសមានការគម្រាមកំហែងទៅលើអង្គការសង្គមស៊ីវិលទៅលើសារព័ត៌មានទៅលើគណៈបកប្រឆាំងមិនថាបកណាដែរឥឡូវនេះគឺវាអត់ឲ្យចេញសកម្មភាពរបស់ទោះបីរាល់ថ្ងៃមានការហៅថាព័ត៌មានដែលផលិតព័ត៌មានខ្លាំងៗឬក៏ព័ត៌មានចាំទទួលសារពីហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺគេធ្វើ
crop cross hat, complete them hang, crook back yam. And then how it died, get out that book from my young hand by some little one pin for my young Madame Yavier. It is like big clappy, my outcome and cat, my outcome, យុវជនយើងនៅក្រៅប្រទេសគាត់ដឹងអំពីតបកិច្ចពួកគាត់អំពីជាតិនិយមរបស់ពួកគាត់ពីសុខទុក្ខរបស់ពួកគាត់ដែលឆ្លាតឆ្ងាយពីសុខកំណើតដល់ស្អីដល់ស្អាមេដឹកនាំទៅវាចោលម៉ាស៊ីនអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងកុំបន្ទោសយុវជនកុំបន្ទោសប្រជាពលរដ្ឋគ្រីគុណបាទអញ្ចឹងអ្វីក៏ដោយគឺកើតចេញពីមេដឹកនាំកើតចេញពីមេដឹកនាំជាពលរដ្ឋនៅក្នុងស្រុករាល់ថ្ងៃនេះអ្នកខ្លះអត់មានលុយជាបាលជំងឺ អ្នកខ្លះអត់បាយហូបគ្រប់គ្រាន់អ្នកខ្លះអត់បងលុយអត់មានលុយបងធនាគារគេថាបបោហើយគ្រប់គ្រាន់ហើយពួកក្រៅប្រទេសពួកបពលសង្គមក្នុងប្រទេសបានសុខហើយមិនបានសុខបើអាណាប្រឆាំងលោកវៃគ្នាលោកឲ្យគ្រោះអ្នកសារាចរណាអាណាបានសុខអាណាបានសុខបើលេងសួរបើឯងប្រឆាំងហើយតែពឹងពួកអ្នកប្រឆាំងទៅណាឯកសារផ្លូវការអីណៃណៃអត់ធ្វើឲ្យច្បាប់នៅលើមាត់អញ nha cầm riêng kia tam rục phiếp xây xây thế cầm riêng kia à xây à ban cây cro cầm rắt muối cầm rắt pi cầm rắt bay tiết bài và trang hiền đập ho khơi chấp xa ban và trang muối đọ ban cây cro cái gì mà nhớ ban cây cro thứ à chim vô bay mà ra ở bây giờ cái nạp bạc chưa chuẩn và có chưa chết thế chưa rót có gây ra ta rót ngay đi ban cây cro khác nẹt cro mình đã đặt bán nữa bán buôn mình bị nẹt bị lên mình bị la nó chẳng rộp sạch đầy máu ca đặc nòm bẹp smoke group này tập côn hôn đi tụ bay lược bật tóc đã côn thư tóc ta đây có đã sát khao rồi có những dây máu là biết bằng hang ca đặc nòm bọc luôn nâng cứ chỉ ca riêng cho mũi đại dương mơ khơi thì hôn bằng này rồi ngay còn chỉ tóc ta mũi đó bộ dương tôi lên thamay thamay ca hôn xe này dây chanh thì khất lúc cho nơi hơi thà គម្រោងអភិវឌ្ឍន៍ CLV ទៀតរឹតតែច្បាស់ទៀតមកបងប្អូនបងប្អូនគិតណាទូនទីបោះលោកហ៊ុនសែនឬទូនទីបោះណាបាទបើនិយាយច្បាស់ទៅណាបាទអត់តន់នឹងបានគណៈរដ្ឋមន្ត្រីគាត់នឹងស្នើយុវរដ្ឋមន្ត្រីគាត់បានគិតដល់រដ្ឋសភាផងហ៊ុនសែនប្រធានប្រសិទ្ធិធ្វើសេចក្តីសម្រេចមុនបែរហ្នឹងដល់គាត់ក្បាលប្រមាណគាត់ប្រមាណខ្លះហ្នឹងអញ្ចឹងបង្ហាញពីភាពដឹកនាំនោះថាហ៊ុនសែនគាត់តែជាតុកតាមួយ ពេលណាហ៊ុនសែនបន្ទាត់លក្ខជាតែទៅធ្វើនេះធ្វើនោះទៅនិយាយសើឯងជួយអញអញជួយឯងទៅវាចប់ទីការស្រេចហើយនឹងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនប៉ុណ្ណឹងសិនបាទសំណុកគុណបាទនឹងឯងអរគុណជំរឿនខ្ញុំចង់លើករឿងមួយទៀតមកនិយាយដល់លេសជួយចង់និយាយពីរបៀបនារីពីរនាក់នៅក្រៅប្រទេសដូចគ្នាប៉ុនម្នាក់ក្លាហានសុខចិត្តសម្រក់ទឹកភ្នែកមិនចោះញោមមិន ចេញលិខិតសំឡេងសំទោសប៉ុន្តែម្នាក់ទៀតអួតខ្លួនថាសិទ្ធិវិរៈវិរីណាតាំងពីដើមមកប៉ុន្តែទីបំផុតត្រូវការគម្រាមរបស់គេចេញមកសំទោសប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបន្ទោសគ្នាទេដោយសារតែមកពីយើងជាប់មានកមុខរបររុស្ស៊ីនៅក្នុងស្រុកខ្មែរគងរជូនតាកគេដើមឡើយខ្ញុំឃើញម្នាក់ហ្នឹងគាត់ ລະបីລະបាយណាស់បាទមានអ្នកគ្រប់គ្រងច្រើនការដែលគាត់វិភាគរឿងបញ្ហា CIC ពួកបោកប្រាក់គេនោះគាត់វិញគេបាទគាត់វិញនិយាយតែរឿងលុយបោកណានៅក្រោយខ្នងអីគឺមានការគ្រប់គ្រងទុកទុកដីគឺអស់ចាស់មែនទេមួយគេលើកដំណើរខ្លាំងណាស់ដល់ពេលក្រោយមកទៀតគេនិយាយរឿង CVL អាចជាប៉ះពាល់ខ្លាំងខ្ញុំធ្លាប់បានស្ដាប់នៅវីដេអូឃ្លីបរបស់គាត់និយាយពីមុនគាត់សិតតែមានខ្នងអីនៅស្រុកខ្មែរធំអីថាហើយអ្នកខ្លះថានៅណាកុំប៉ះគាត់ថាມັນបានទេសពបែបយ៉ាងហ្នឹងហើយខ្ញុំធ្លាប់ឃើញតាំងស្អីមានគ្រូជោគជ័យម្នាក់ដែលចេញមកតបតមួយគាត់ថានឹងថែមដល់សុំទោសគាត់ថានឹងថាប៉ះប្រមាណ ប៉ុន្តែឥឡូវហេតុអីបានជាអញ្ចឹងទៅវិញតែលេខយើងឆ្លល់ដែរយើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកមួយទាំងមូលប៉ុន្តែហេតុអីទៅចុះចាញ់ពួកប្រជាការពលរដ្ឋទាំងអស់ហ្នឹង
đầm bay sông tô quê vịt bà đầm rót tam nhau vang thiệp bánh ní và phần đây bơ dương kê đạch bà tư bơ đọc nạ miền tiệp bánh nhé nè bị kê rõi hơi dương nâu thực hiện nà xa rạc thiệp chẳng tiết cứ miền này thà thà cô hôn nâng cứ ọt chả mình tên mà xong mẹ tiệp bánh có mà hiện bạc bò lại hả bọn bị sai cùng vậy sai tiệp bánh cái đó sai so khen cái đó cùng tròn khăn hôn sai đó space space mà hôn sai vô bầm ra cô bầm ra cô nó hơi sập ngay cứ rồi bom nó cứ bay nó ngay rồi nó cứ hôn nó cứ điệp chạm chặt chay nó góc sai thì bánh sai so khen nó cứ bầm ra cô bầm ra cô chẳng vậy ha bụi tiệp bánh cái đó bụi so khen cái đó bụi mai sầm on cái đó cứ miên về sna miên nào cả ai được khai tới chia để vô rộng trời bàn ấy cứ tầm này nó cứ sầm rập cùng oi tập cô hôn sai rồi còn chay hôn sai tập bận và mình mẹ con hôn sai đây là trai hôn sai đấy không sợ khập anh ấy đây chỉ bằng há để con ông rừng là bọc cái đẹp bạc chỉ chuẩn cảnh nhà con người ta show đi chơi gì vậy tới nhóm ắt khoa là thạc quạt miền bắc phục trên màu biển na con ông quạt chỉ là nát cho mặt khoa còn tách nhóm con trâu càng như này quạt thôi và tôi bây chỉ chậm nói khác quạt miền ở nuốt tha chỉ video bọc quạt đấy quạt không to thăng tham mẹ con tự do bị kê mà bỏ prai đấy, bật tách nhưng control cao như thế, nhưng control là cầm tiền, nhưng control cao để có tự do video kê mà bỏ prai chỉ camera phía xa chỉ bị sạc máy, rồi sạc sai bao gồm cái máy nhưng cao để đăng tam giờ cao sắp cầm tiền một quạt cứ chỉ control à cùng lên, này vừa đất vừa bọc quạt nâng việc toàn miền Nam vừa đi cứ quạt vừa bạn, hơi riêng mũi chết nâng bị bong lực lành chẳng bị cao bỏ akrat ốc nhà bọc prak cầm hồn bọc pra akru chụp chay ấy chỉ đào nước mũi chết tùng vơ là o chui sừng cung bỏ akrat chôn cho bao được nông sừng cung cứ nhóm quan cho tùng vơ anh nâng hơi nhóm sau sai chấm mít say ha nâng cái tầm trơ ru mình du ở quân mít say ha mà nâng chơi từ mà nhóm sau sai pi chấm nội trang tha tìm mũi rồi bỏ phun sai đánh trui đánh phần lớn giúp bị chôn đại miên sao mà tập hiệp mình ao bị quạt bán mà sân chia ca để dây ca chơi show bỏ sai nó bắt bỏ ra tập cổ cũng cứ tăng là đánh trui đánh phần lớn hơi chậm một tí pí nó cứ bằng hai cha hiệp tuần sau rồi bỏ giúp bị chôn khmer dương mà rút nó không đâu có thể cài được drop miên kê chmua lõ trời ban đồng bộ quân sản bằng tiệp ô tiên ở thật cho ở thật cho ca bắt bóng chiếc rây tạo dạ ca trời kê xin lưu cùng hay hay tranh mà sống tốt kiến vì thôi ai quạt khó luôn thôi ai quạt bắt bóng chiếc rây luôn quạt ở trong bệnh nâng bởi dân dễ tới cứ nhẹ đại khát khăn thì kê cứ còn là thà khi chưa tham mốc ngoan đại khăn nia trên mọi người dễ nên cứ đã cắt kê cắt mà mẹ tên là một đại rồi tại thôi mình đâu trình mà xong tôi kia nó cứ đặt cắt kia cắt mà hay đằng luôn tháp pe nó mình đằng kia nét để cho quan trọ quan nó cứ ở sân khấu bắt bóng chụp lưới lưới quan phẩm này quan đằng luôn thả nó pe quan thôi mình đâu quan nó vì nó vì mình tự cả bài bằng là tay trong dây thả vì bà dương tự do mà không tự do rồi sao ta rồi cái trong trong gì đó không hot thì thôi thôi thông qua một phần của họ này bởi chìa bỏ khả mai dân cư ta sắp cư ta thua ca rí khôn chìa bỏ lọ lưới cứ ta bỏ khôn công thua ca rí khôn vì bà hà khăn bình ta lơ khả mai ta rây bạc con thái nó phụ vua quạt co chìa mà nụ đôi dưỡng quạt miền bẹt đông miền trong khu xa miền xâm biệt đôi chạc đi mà dân chỉ dưỡng thật rõ thân là phiếp quạt của dân của bác nên ta thua dọa bán này anh ấy cứ nhóm chẳng bà bộ con chẳng rời xa ta phụ nhóm vì ở miền sông biển ở quay này không phải thấy mai giờ miền chụp non ở quay để ai thời còn sai nước cho như bạn bạn được khi nhóm đôi bom mới sai nước còn mau để yêu hay khi nhóm mình mẹ yêu mà đấy nhiều mau cho bị con trăm của mình mới phải tay khi mau trong phù sa khi mà miền này là trời bạn bom còn sai nước giọt thôi chỉ chặt nặng mà nghe bạn chẳng trăng chụp lại đi cứ khi nhóm miền chụp lại với chụp miền lơ cuộc quan nước miền nam với chụp miền nước miền tây là mặt tiếp nhưng cái tiếp chiến quan thì nhưng chẳng gì ra chụp lại với chụp miền bắc nhóm cứ khi nhóm miền ở tiệm nơi không có tết lại thuê ấy phụ nông việt từ sản lót từ thuê ấy bàn đặt cục điệp mà lơ khi nhóm bàn chẳng chẳng bàn chỉ khi nhóm mình đại thật sự mình tô khởi côn từ lơ rừng sông tô bỏ con người ta để bạn tâm trâu rồi hỏi mối tiết về mình nuốt pi nhá
រវាងមនុស្សស្រីនិងប្រុសគឺភេទស្រីគាត់មានការភ័យតក់សត់ខ្លាំងជាងអឺឲ្យតែមានរឿងឯកាលឡើងគាត់គិតអត់ឃើញគាត់មានតែធ្វើម៉េចឲ្យតែរួចខ្លួនបានមួយរយៈគេធ្វើអីក៏បានដែរបាទវាអត់បានគិតដោយថាយើងក្នុងនាមជានុប្រុសយើងមានការពិចារណាច្រើនយើងមានការតវ៉ាតុបតលយើងមិនចង់ចោះញោមទេប៉ុន្តែវាដោយមនុស្សទេ តែជម្រឿនអត់ហ៊ានយាយឈ្មោះទេជម្រឿនអត់ហ៊ានយាយឈ្មោះទេជម្រឿនហ៊ានយាយឈ្មោះទេមិនជម្រឿនខ្លះហានណាជម្រឿនភាពខ្លះហានជាងគាត់ថាជម្រឿនហ៊ានយាយឈ្មោះដែរយើងជឿរឿងហ៊ានយាយឈ្មោះទេអឺទៅយើងកុំយើងយើងកុំញុំញុំយើងកុំប្រាប់ពាក្យញុំញុំទៅឥឡូវបងប្អូនមុននឹងដល់ប្រធានបទយើងខ្ញុំសូមលើកយកច្បាប់មួយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងប្អូនឲ្យបងពន្យល់ឲ្យបងពន្យល់ទាំងអស់គ្នាហើយនេះជាភាសាអង់គ្លេសហ
ມື້ນີ້ບ້ອງບ່ອນນີ້ច្បាប់ນີ້ລັດຖະຮອດອາເມລິກາບ້ອງບ່ອນ National Repression National Repression នេះគឺជាច្បាប់ដើម្បីការពារប្រជាជនអាមេរិកដែលរស់នៅក្នុងទឹកដីអាមេរិកហើយមានការគាបសង្កត់ពីរដ្ឋាភិបាលក្រៅប្រទេសបរទេសមកលើជនជាតិសហរដ្ឋអាមេរិកគឺមានច្បាប់ការពារ National Repression ហ្នឹងឥឡូវដូចយើងថាខាងលើនេះក៏ថា when foreign government reach beyond the border to intimidate តាមនៅពេលដែលរដ្ឋាភិបាលបរទេស ឈានចូលមកដល់ បន្ទាត់ការគៀបសង្កត់ ឬក៏បំបិតមាត់ coerce បងប្អូនខ្ញុំអត់ចេះសូមបង្ខិតបង្ខំហើយ harass មានន័យថា បៀតបៀន ឬក៏ harm ក៏ថាធ្វើបាបដល់ អ្នកដែលភៀសខ្លួន នៅក្នុងប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិក យើងអាចមានការជំនួយអញ្ចឹងបើថាខ្ញុំដូចខ្ញុំចង់ត្រឡប់ទៅ អូនស្រីវ៉ាន់លក្ខណានៅជប៉ុនវិញ ខ្ញុំមិនដឹងថាប្រទេសជប៉ុនមានច្បាប់ការពារអញ្ចឹងដែរឬអត់ទេ បើសិនជាមានដែរគួរតែយកច្បាប់នឹងយកមកប្រើ ហើយខ្ញុំសូមផ្ដាំផ្ញើទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអ្នកនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិក កុំខ្លាចពួកជនផ្ដាច់ការមកគៀបសង្កត់មកគម្រាមកំហែងយើងច្បាប់សហរដ្ឋអាមេរិកគេមានការពារនេះបងប្អូនគេការពារលហូតនេះគេមានអនឡាញយើងអាចផ្ញើលិខិតអនឡាញហើយនឹងមានលេខទូរស័ព្ទនាំមើលគេបត់អីហ្នឹងនាំមើលនេះហើយគេថាគេមិនត្រឹមតែការពារមិនបាច់ចាំយើងសញ្ជាតិទេអត់តែមានច្បាប់ព្រោះនៅស្រុកអាមេរិកគេការពារបានទាំងអស់ហើយយើងមានសាច់ញាតិនៅស្រុកខ្មែរនៅប្រទេសណាក្រៅ មានការគៀបសង្កត់មានការប្តឹងតាមផ្លូវច្បាប់មានការគម្រាមកំហែងសពបាយយ៉ាងយើងតាក់ទងទៅក្រសួង FBI ហ្នឹងទៅយើងខលទៅលេខនាំមើលហ្នឹងទៅគេនឹងជួយយើងដើម្បីយកមកឯកសារគេកត់ធ្វើទុកជាឯកសារដើម្បីមានរឿងអីកើតឡើងគេនឹងជួយដោះស្រាយយើងអញ្ចឹងបន្តថាយើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះយើងមានការសពូតសពបាយយ៉ាងដូច អូនស្រីកនថាហ្នឹងមានការគម្រាមកំហែងយាយគាត់មានទ្រព្យសម្បត្តិខ្ញុំជឿថាបើហើយគាត់ដឹងមិនដឹងថាមានច្បាប់នេះអីយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចខ្ញុំមិនដឹងណាខ្ញុំគាត់តែចង់ជួយដល់ស្មារតីរបស់គាត់បើគាត់បានមើលសូកាត់ឃើញអនឡាញហ្នឹងគាត់អាចតាក់ទងសួរគេបានបើមានការគម្រាមកំហែងខ្ញុំជឿថាការសំទោសរបស់គាត់ហ្នឹងគឺមានការគម្រាមកំហែងធ្ងន់ធ្ងរណាបាទធ្ងន់ធ្ងរប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងមើលក្នុងវីដេអូរបស់គាត់ សំទោសហ្នឹងអារឿងបញ្ហាស្អីកំបោ3000អារឿងហ្នឹងមិនដល់ចាំបាច់ដល់មានការសំទោសទេបើត្រឹមតែអាឡានមិនណាំងនឹងវាគ្មានប៉ះពាល់អីធំដុំទេខ្ញុំថាប៉ះពាល់ធំដុំគឺប៉ះពាល់រងសេងបាទហើយបងប្អូននេះកន្លែងនេះគេថាបាទបាទបញ្ជាក់អត់ទេខ្ញុំថា
bong ai chạm bắt đầu bị nó bong miệng chăng ăn hay bắt đầu mới chăng chạm video quạt nó chia sầm lấy bàn để bảo chạm chia sầm lấy nắng ở bờ miền video khi mà bờ khi trong bong bong bạc nữa bà sầm lấy nhà video này bà khi mà bàn chạm khi mà toàn đằng mấy phần đằng khi trong khi trong bàn là lấy này cái thà tầm rung cả kịp sầm quạt nắng cứ long bờ tây nắng miền tầm rung được thà cầm này đôi chả stocking stocking nữa cái thà đào tam mở tiệc dương mở trút mình được mở so bạn đang mở dương đang tham mưu nó tạm đàn dương và mở độc tài dương ai thì thuộc cái ban hay online disinformation campaign online disinformation campaign những cái thà dương tiền cá đào tam internet mà thực bạc dương cái riêng của phải dương hay harassment cái gì intimidate or threat intimidate or threat nên cả cầm riêng một hai sọc bẹp dáng hồi nè sầm khán nè các bạn quân là cái clear nè cứ sầm khán mấy người ta bằng khom rồi bằng khăn khom chân rung khlu ở từ lọt từ bờ tây đào vĩnh cái nắng bờ sân thì dương máu nặng đâu để ta còn là máu đào lên những cái bằng khăn khom cái chụp rồi những cái nắng dương đăng cái bán ở ta chọn lơ tất đây làm riêng bằng quân những ai đăng tàu cơ xuông FBI những cái chui những cục loạn đó chẳng bàn tháp bom ôn được không có thể cầm được không cũng xả rõ làm đấy đi dương miên sẽ chia cái đó dương miên bắp luôn nó cái đó dương miên bẹp con được cầm cửa xa dương nó cầm tên nó sọc mai miên ca cầm riêng của anh ạc lấy đi hơi để trâu dương đó phô là miên ở kia một kia đang chặt cá tạm thì bắp đập bởi vậy để kia cho bạn mà ok đăng này bọn người xa nhầm chẳng bạp chấm lại rồi để bỏ được lại nó lại xa tập một nó so mới được nó tội bây giờ nó châu một nó website là bỏ FBI để mà đo đấy cứ ở đây là bỏ website được lại nó cứ thật là nó website là bỏ FBI cứ gì có xuống sớm ok trong nó thả vào đây hơi trong chụp điện thoại bom ổn dương tầng off để luôn hơi thả vào được tầng off chỉ sẽ ở cái nhà con người khác hồi bạn đang thả tùng với cùng với cùng hay nơi nông vật tê chuộc màu dương là hàng cài nó cứ chỉ ở với khó chấp bắp bỏ thả vào đây đối với này không liên quan đến tha quạt chi bộ luật khmer bị căng này quạt trở để thuê cả đằng ri cả nít tử ở nhà thô thảo luận bị đập bay ở trong thiên cả bẹp con nên đằng ở từ anh đối rum biên đối chi stalking cứ là ca lui tam đàn và ca lui tam đàn có bởi dương ai thọt mà miễn phó tang mà đã một cô đã lui tam đàn dương đấng cứ dương ai thuê cả ri cả bạn how online disinformation campaign គឺ ra ការធ្វើយុទ្ធនាការនិយាយដើម្បីសំអុយមកលើយើងបាទ harassment ហ្នឹងការព្យាយាមធ្វើទុកបុកម្នេញ intimidation ឬក៏ threat មានន័យថាការគំរាមកំហែងឬក៏ការសម្លុតរំខានបាទ forcing orcoercing the victim to return to their country origin បង្ខំឬក៏បញ្ឆោតឲ្យគាត់ឲ្យជន់រងគ្រោះត្រឡប់ទៅប្រទេសត្រឡប់ទៅប្រទេសដើមវិញចំណុចសំខាន់នេះទៀតគឺ threatening or detaining family members or friends in the country of origin គឺការធ្វើការគំរាមកំហែងឬក៏ចាប់ការចាប់ឃុំឃាំងខ្លួនទៅដល់សមាជិកក្រុមគ្រួសារឬក៏មិត្តភ័ក្តិជិតស្និទ្ធនៅក្នុងប្រទេសដើមកំណើតរបស់ខ្លួនសុំបន្ថែមកន្លែងនឹងតិចដលេហើយបញ្ហាហ្នឹងដូចប្អូនលក្ខណាវ៉ាន់ដែលគាត់មានរឿងនៅក្នុងជប៉ុនហ្នឹងគឺសំណុំរឿងគាត់ចូលកន្លែងហ្នឹងគាត់បើសិនទៅប្រទេសជប៉ុនមានច្បាប់យ៉ាងដែរយើងប្រហែលជាគាត់មានហើយប្រហែលជាគាត់ធ្វើវិធីការហ្នឹងហើយខ្ញុំឃើញនៅក្នុងបទសម្ភាសរបស់ Cambodia Daily គាត់ធ្វើហ្នឹងបាទខ្ញុំជឿថាជប៉ុនក៏ត្រៀមនឹងមានពីព្រោះយើងមានអង្គការមួយគេហៅថាអង្គការ Freedom House អង្គការ Freedom House នេះគឺផ្ដោតយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើកិច្ចការហ្នឹងជាប្រព័ន្ធតែម្ដងមានន័យថាចង់ភ្ជាប់ច្បាប់ទាំងអស់ហ្នឹងដែលអាមេរិកមានស្រាប់ហ្នឹងប្រម៉ូតទៅដល់ប្រទេសដទៃទៀតដែលមានជនភៀសខ្លួននយោបាយកំពុងស្នាក់នៅដូចជាប្រទេសរ៉ង់ដូចជាយាយប្រទេសរ៉ង់គឺមានអ្នកកសែតស្រីម្នាក់គាត់ល្បីហើយត្រូវបានពួកនឹងគម្រាមកំហែងក្រុមគ្រួសារដូចគ្នាមានប្រទេសជាច្រើនដែលគេកំពុងតែធ្វើការភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងខ្ញុំជឿថាប្រទេសជប៉ុនក៏
bất tích chụp phun hay nâng cổ rây thẳng sắp bố coi chia bất tích là thật là sắp bốn là mất ẩm rích hay ai đừng biên sắp nâng ruông khí chung với xa rộng rồi nhận đáy vì vua ở đây là cái hai đó cứ Trend National Repression International bên đây là cứ nâng bằng đông bất tích chung ốc khi nâng thuê chụp nâng đầm bầy đặt toàn là cam cắt đặt một cô nó để chơi ca cùng rêu cùng hai sẽ cam một chun rồng cứu để luôn là cái vật tế hơi vô to cầm bắt rồi gọi vô cầm cứu xa cái chơi chỉ chỉ nắp mang luôn vật tế rồi cho nên chấm nói cho anh nó cứ từ từ tại thọt từ tại chơi ai cái xa tụt từ ngõ hơi phát đăng từ rồi tha thì ba nên không vật tế mùi mùi thì dương luôn là bài cho nên bạn thay dương rừng ở đấy dương mình ai ออก នៅ ពេល ដែល ហ៊ុន សែន ផ្ដល់ ឱកាស មក ឲ្យ យើង បែប នេះ យើង មិន អាច ឲ្យ ឱកាស ហ្នឹង វា ផុត ពី ដៃ របស់ យើង ទេ បើ ទោះ បី ជា ឱកាស ដែល ហ៊ុន សែន ផ្ដល់ ឲ្យ ជា ការ គម្រាម កំហែង ក៏ ពិត មែន ប៉ុន្តែ បើ យើង មិន ធ្វើ ការ ឆ្លើយ តប មិន ធ្វើ ការ ប្រមូល យក ផុស តាង ទាំង អស់ រក្សា ទុក ទេ គឺ របប តពល ហ៊ុន នេះ នៅ តែ បន្ត គម្រាម កំហែង យើង កាន់ តែ ខ្លាំង អាច នឹង ធ្ងន់ ធ្ងរ ជាង មុន តទៅ ទៀត អញ្ចឹង មិន ថា យើង ត្រូវ ធ្វើ ការ ឆ្លើយ តប បែប ហ្នឹង បាទ hay đối chân này hỏi bạn chỉ nông nghiệp của dương chỉ biết sẽ không ai xả rồi làm được nhé mà mình cứ miền cả phải khai bị là bom nặng tệ dương ai chạy tôm từ tháp bên tháp bàn FBI đăng bộ môn do ai phát tán đó nữa đăng tài khoản cái xuống sớm kê là bao xả rồi được bà nâng tầm tàu con lề mạnh ឥឡូវខ្ញុំសូមបន្ថែមបញ្ចប់តិចដល់ពេលបញ្ចប់នឹងនេះខ្ញុំយើងដល់ abusive legal practice lawsuit asset freeze or withholding legal documents such as passport បងប្អូន កន្លែងហ្នឹង ក្លែងនឹងគឺចង់ថាការអនុវត្តច្បាប់ដោយបំពានឬប្តឹងឬក៏បង្កកទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏កាត់ទុកឯកសារផ្លូវច្បាប់ដូចជាលិខិតឆ្លងដែនជាដើមដូចគេចាប់ទុកចាប់អីហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងណាយើងអាចដឹងគេបានហើយមួយទៀតគេថា cyber hacking នឹង ដោយការ លួច ចូល មក ក្នុង វាយ ប្រហារ ប្រព័ន្ធ Facebook របស់ យើង ឬ ក៏ Messenger របស់ យើង បើ យើង ដឹង យើង អាច report គេ បាន ដោយ បងប្អូន មួយ ចំនួន មាន ការ hack ចូល តាម ប្រព័ន្ធ Facebook របស់ នឹង អានឹង ក៏ យើង អាច report គេ បាន ដែរ បងប្អូន ហើយ បន្ទាប់ មក គេ ថា assault assault ការ វាយ លុក ការ គម្រាម កំហែង ហើយ នឹង សារ assault គឺ ការ វាយ ប្រើ សារ បាទ ហើយ មួយ ទៀត attempt kidnapping attempted kidnapping គឺ មាន ការ ចាប់ ចម្រិត សព បែប យ៉ាង ហ្នឹង ហើយ នឹង attempt murder ហ្នឹង គឺ មាន ការ ប៉ុនប៉ង ធ្វើ kid ឬ ចូល គម្រាម កំហែង សព បែប យ៉ាង ទាំង អស់ ហ្នឹង call ទេ ពួក អញ ចង់ វាយ ក្បាល ហើយ ហើយ ទៅ ជួប កន្លែង វាយ ហើយ កន្លែង ហ្នឹង អា ហ្នឹង អា ហ្នឹង សម្លេង ហ៊ុន សែន បង សម្លេង ហ៊ុន សែន ដែល សម្លេង ហ៊ុន សែន សំឡុតដែលសំឡេង ហ៊ុន សែន បញ្ជា តើ ហួត ខ្ញុំ មិន ដឹង ថា ហួត មួយ ណា ទេ ខ្ញុំ ហៅ តាម ហ៊ុន សែន នេះ តិច អ្នក ណា ឈ្មោះ ហួត ដែល ហ៊ុន សែន ហៅ ហ្នឹង ខឹង ខ្ញុំ ថា ខ្ញុំ ស្មេច ឆ្លើយ គុំ ហ៎ ព្រោះ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ហ៊ុន សែន ហៅ ហួត ហ្នឹង ហួត ណា ទេ ប៉ុន្តែ ហ៊ុន សែន ហៅ ថា ហួត សំឡេង ដែល ហ៊ុន សែន បញ្ជា តើ ហួត ហ្នឹង គឺ ជា សំឡេង ដែល ពាក់ព័ន្ធ ទៅ នឹង ចំណុច ទី 2 ខាង ក្រោម ហ្នឹង ឯង ជា យាម ចាប់ ចម្រិត ហើយ នឹង ជា យាម សម្លាប់ បាទ អានឹង ឯង គឺ ជា ផុស តាង បាទ ហើយ ដូច្នេះ ពួក គណៈ បព្វ ជា ជន ក្តី ដែល នៅ សហ រដ្ឋ អាមេរិក ឬ ក៏ គណៈ បព្វ ជា ជន បើ ទោះ បី ជា វា នៅ ប្រទេស ខ្មែរ ក៏ ដោយ ដូច ជា អា កងៃង ផែង វណ្ណៈ ដែល គម្រាម សម្លាប់ លោក តាំង សាដា ឯ ជា ដើម នោះ គឺ សិត តែ ជា ករណី ដែល យើង ត្រូវ តែ ដឹង ទៅ សហ រដ្ឋ អាមេរិក ទៅ រដ្ឋាភិបាល អាមេរិក ហើយ ខ្ញុំ ជឿ ថា អា កងៃង អត់ ហ៊ាន ជន ទឹក ដី អាមេរិក ទេ ខ្ញុំ ជឿ អា កងៃង អត់ ហ៊ាន ជន ទឹក ដី អាមេរិក ទេ ខ្ញុំ បើ សិន ជា ថ្ងៃ ណា មួយ អា កងៃង មកជន ទឹក ដី អាមេរិក ណា ហើយ អត់ មាន ការ ខាត់ ខ្លួន ណា ខ្ញុំ សុខ ចិត្ត ដើរ ស្រាប់ ពី តិច ចាស់ ទៅ ឡុង បិច បាទ អានឹង ខ្ញុំ ច្បាស់ ចឹង បង ដើរ ស្រាប់ ពី តិច ចាស់ ទៅ ឡុង បិច បាទ ស្ដាប់ សម្ដី ខ្ញុំ មក ច្បាស់ បើ សិន ជា អា កងៃង ហ៊ាន ជន ទឹក ដី អាមេរិក ហើយ អត់ មាន
ត្រូវបានអនុញ្ញាតធនធានខ្លួនវាទទួលនោះឬមួយក៏បើអាកងឯងទៅសុំវីសាមកអាមេរិកអាមេរិកឲ្យវីសាវានេះបាទចំណុចហ្នឹងគាត់ថាឲ្យតែអាកងឯងបានមកខ្ញុំប្រាប់បាទខ្ញុំស្រាប់ឲ្យជំរឿនមើលបាទអរនេះខ្ញុំដឹងទៅស៊ីកាទៀងឡៃណាខ្ញុំនឹងចាំកាទៀងគ្រូក្បាលបាទអឺហើយមួយទៀតបងប្អូនមួយទៀតគេថា If you are in the United States, including in U.S. territory, your freedom are protected regardless of your citizenship. You have been affected by transnational repression, report it to FBI. Get it, Mokon? Get that problem. កាលពីថ្ងៃទី 25 ខែកញ្ញាឆ្នាំ 2020 រដ្ឋាភិបាលបានប្រកាសបញ្ចប់ការចូលរួមរបស់កម្ពុជាក្នុងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរបស់កម្ពុជារដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានបានសារសីអង្គកិច្ចការនេះរឿងនេះ20 ឆ្នាំហើយយើងក៏បានលើកហើយចង់បញ្ជាក់ថាក្រោយពីការប្រកាសមានទស្សនវិជ្ជាច្រើនហើយវាគ្រប់ពុទ្ធពិតជាថាជ័យយោរដ្ឋាភិបាលបរាជ័យហើយ
ចង់ប្រកាយប្រកាសចាស់លើកទំចៃជប់លៀងជប់ចោះបាទជប់លៀងចឹងតែចឹងទៅចឹងទៅឲ្យតែអាតំណឹងក៏ហិញអាតំណឹងក៏យកមិនយាយបងទៅបងតែឈ្នះអាតំណឹងបន្តិចមិញបងយើងចាក់ចាក់ចប់ទៅចាក់ចប់សិនតែយ៉ាងយើងយើងពីណាអ្នកឈ្នះពីការសម្រេចចិត្តចេញឬកាត់ចិត្តអារឿងនេះវារឿងតូចតាក់ខ្ញុំធ្លាប់និយាយរួចដែរគោលដៅធំនៃ CLVDTA ជា ស្អី បើសិនជាគោលដៅធំនេះត្រូវបានបកខុសចាំយើងនិយាយគោលដៅធំនៃ CLVDTA កិច្ចសហប្រតិបត្តិការនេះគឺជាផ្នែកមួយនៃគោលនយោបាយនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍទិសឥសានរបស់កម្ពុជាឲ្យខេត្តបន់យើងដែលនៅដាច់ស្រយាលជាងគេពេលនោះតើរកវិធីណាដើម្បីឲ្យកាន់តែរីកលឿនដើម្បីភ្ជាប់ជាមួយប្រទេសសួរថាគោលដៅនេះយើងបានបកខុសឬនៅអត់ទេរដ្ឋាភិបាលនៅតែធ្វើទៅដែរបាទអភិវឌ្ឍទិសឥសានរបស់យើង អភិវឌ្ឍខេត្តទាំង4របស់យើងគាត់ថាឥឡូវអាគម្រោងដែលជាផ្នែកមួយទៀតកន្លងទៅ25ឆ្នាំនេះហើយតាំងពីមុនមកយើងឈ្មោះអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងមកផ្នែកធំជាថវិកាជាតិហើយក៏មានកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនេះជាកញ្ចក់តូចមួយក្នុងដើម្បីទាញយកធនធានមកហើយកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនេះ ប៉ុន្តែវាបីប្រទេសប៉ុន្តែអ្នកដែលចូលរួមឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងគឺអង្គការអន្តរជាតិមានជប៉ុនមិនសល់មួយថ្ងៃមួយជួបជាមួយអ្វីតាព្រឹទ្ធសភាជប៉ុនគាត់ថាហេតុអីកម្ពុជាដកពីអានឹងខ្ញុំថាកុំឲ្យបារម្ភរឿងនេះបើជប៉ុនចង់ជួយកម្ពុជាអត់តតទៅណាទេខែទាំង4នៅតែដាក់វិនិយោគត្រូវតែធ្វើទៅដែរឲ្យក្រុមហ៊ុនជប៉ុនមកវិនិយោគខែទាំង4ខ្ញុំប្រស្បាគុំ ខ្ញុំ អត់ បាន លឺ កន្លែង មួយ វា និយាយ ថា ការ PO វា ថា ដក មិន បាន ទេ ជាមួយ យួន យើង ត្រូវ ការ សង គេ លុយ រាប់ ពាន់ លាន ដុល្លារ អា នឹង ជា សេចក្តី ប្រកាស របស់ ហ៊ុន សែន សំលេង ហ៊ុន ម៉ាណែត និយាយ មួយ នោះ ក៏ ថា អ្នក និយាយ ឬ ខុស ហើយ ដក អត់ អស់ លុយ 1 រៀល ទេ តែ ណា ចង់ ដក ក៏ បាន ដែរ អា កន្លែង នោះ ជា ការ ពិត បើ យើង ស្ដាប់ ទៅ គឺមានន័យថាពីអ្នកអូកូននេះកំពុងប្រឆាំងគ្នាអូនោះដូចនិយាយអត់ដឹងខ្យល់អីទេបើមើលទៅកាន់តែចាស់ទៅនិយាយលេងនឹងខ្យល់ហើយហ៊ុនម៉ាណែតអាចនិយាយត្រូវច្បាប់ខ្លះវានៅក្មេងវាអាចមើលច្បាប់គេថាកិច្ចសន្យាហ្នឹងគឺអត់មានការបង្ខាតលុយអីទេប៉ុន្តែហ៊ុនសែននិយាយសិតតែច្បាប់អន្តរជាតិឯណាសោះបែបយ៉ាងដកទៅត្រូវសងគេរាប់ពាន់លានដុល្លារមិនចឹងតែថ្ងៃមុនហ៊ុនសែនបានប្រកាសហើយនៅក្នុង អសីហ្វ្រេសញូប៉ុន្តែឥឡូវហ៊ុនម៉ាណែតនិយាយខ្ញុំបានឃើញវីដេអូមួយហ្នឹងហ៊ុនម៉ាណែតនិយាយគឺថាអត់បាច់បង់លុយអីទេឲ្យតែយើងស្ម័គ្រចិត្តដកជូនដំណឹងទៅ6ខែមុនដល់ប្រទេសទាំងពីរឲ្យគេពិចារណាមើលឡើងវិញបាទអានឹងជាអ្វីដែលខ្ញុំបានឮកន្លែងហ្នឹងតើដល់យល់យ៉ាងម៉េចដែរលេអាចជំរឿនបញ្ហា CLV បាទអរគុណខ្ញុំគិតថាCLVនៅតែជារឿងក្តៅមួយសម្រាប់ ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាយើងបច្ចុប្បន្ននេះហើយសម្លឹងមកឆ្ងាយមើលជ្រៅទៀតនោះយើងដើរចាត់ចួនដែនប្រវត្តិសាស្ត្រដែរចាត់ចួនដែនប្រវត្តិសាស្ត្រដូចជំនាន់មុនអញ្ចឹងគឺដោយសារយើងបាត់បង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមនិងដោយសារបាត់កោះត្រល់គឺជាអាយ៉ងមេរដ្ឋរបស់យើងជាអាយ៉ងរបស់យួនហ្នឹងឯងដូចកោះត្រល់ហ្នឹងមិនមែនកាត់សម័យគូសាំងស៊ីន កាត់ដីកម្មជាក្រោមនេះគឺកាត់សម័យហ៊ុនសែនហ្នឹងតែម្ដងហ៊ុនសែនហ្នឹងតែម្ដងជាអ្នកឲ្យកោះត្រល់តយួននឹងបើយោងទៅលើកៅថាកិច្ចព្រមព្រៀងឆ្នាំ 82 8385និយាយត្រង់ត្រង់អញ្ចឹងហើយមានឯកសារអញ្ចឹងបងបាទហើយបើយើងមកមើលខេត្ត4នេះទៀតលោកហ៊ុនសែនមើលទៅក្នុងឯកសារមើលទៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងជាមួយយួនគឺហ៊ុនសែនដកតែក្នុងកៅថា កិច្ចព្រមព្រៀងចិត្ត30ព្រមព្រៀងហ្នឹងគឺដកតែក្នុងឃ្លាមួយទេបាទយកមកនិយាយក្នុងហ្នឹងបាទគឺមានគេហៅថានៅចំណុចទី 26 27ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងអ្វីផ្សេងទៀតនោះនៅក្រៅណាដែលហ៊ុនសែនអត់បានដកទេបាទបានដកទេអញ្ចឹងបើនិយាយអំពីរូបភាព
cứ hôn sai bọc prah prachea porwat bọc prah mate chiet andra chiet oi ngop no ka to va nang tiem tie re ba bọc ô chot chiet nhom ban banh poramien chou nong group hay bong da lay aich leuk ban lo mo ba cứ vieng yuot ban nijay ay yang mich nang ye khoei neu group wat phnom sarai khom vo vo chou lai cứ dương mơ khơi chùm nó chỉ tràn đại dương vía chùm nay lùi một co sang nơi không khai tạc buôn nâng mà phây pram chân nằm tháo hơi khơi trom bùa à bẹ xe đại kia chân châm ao đi tất thọ tam prom đàn tha khám yên dương tha xây nay nấy mình mẹ đế bà bọn kia bàn thư tè ao cầm một co thư co cầm lang prap bà bút bao yun hạt top đặt tại hiền nơi khai nâng là hỗ đòi chất pi liên nhẹ nó bà chất pi liên nhẹ nó bà hãy áp bị vót chiêng một hay pram snap bỏ dương từ mưa tây yun cho bò phong đại thì dương kề miên plug kề miên cái su và cá chết ti con đó sao sạt mùi tại mưa mà dương vẫn nhom bò bò vẹt đằng ấy là sang mùi ẩn nơi vót hắn bà nơi vót hắn ti còng nông pin lục bàn cho từ đòn bồng đại thọt tất tập hiệp khang tây Việt Nam thọt tất tập hiệp khang tây Khmer vía tây Khmer nhớ khơi tại Pri Rịch Rà đó mà khơi tại đây Rịch Rà mỗi đại thưa anh mình cả tại khang yun bên tròn tới cứ khai chỉ ti còng khai chỉ đồng bọn tây cho đó sạch sạch mỗi cái nhé chẳng mà phải pram chấm đi yun bàn đã cầm lăng một nông Pri cặp Pri chứ đập lụa nở rộng bà một kia trái nơi bờ tây Campuchia sầm ranh dọc mía dọc rải xây xây dọc từ thơ miệt bản đấy anh hãy đá dương mưa khơi thả ca đã đặt buôn khai đi quan tài chỉ ca chấp đàm đã bao nhuốn ta biết ca to bà bị sầm nặng mà chặt nó mà chặt tê đại tê luôn cái đăng thang mê đồng nó bờ tây kia à dọc đặt lại bờ kê thứ hai bờ kê dọc Campuchia chẳng mù tới vì ai nó bọc bao vì ai cũng to ba khnát thùng đôi nơi của tây Ukraine chứ đôi nơi Crimea chứ tại cái thơ chấm ạ tới vùng miền Mary này chẳng thì đã hai bốn chia cầm ru vẫn tiếp bất kể bậc quân của tây Campuchia ao tới yun chẳng trong đôi sạch bạt hai pe kla yun bàn sai lơ bò miền bò yun á thạp tây Campuchia chỉ khai tội nuôi này tây yun đẹp lòng bà tây yun đẹp lòng hay những ưu tiên họ đôi sắp ngày sắp ngày cứ stop yun miền mà phải pram rịch này khai bà bôn sắp ngày yun miền pram hiếm mà phải pram rịch này khai bà bôn sắp ngày yun miền xa la riêng bác áo con yun riêng là lớn nâng miền ốc nhà khmer bằng ra các bà yun nâng bác la riêng nơi lỡ bằng tờ lê sáp là mấy áo con yun nâng riêng kẹt nâng là mấy anna quật tới bác ngoan tê cầm kia bà nâng kia kế pram a show bay cúp tập đẹp dạng là mấy cúp vô khả mạng và anh ấy đã dương trời kích trời bảo râm một to tiết mình men lực môn thao anh xe ra chứng mất đã trời đọ nâng cư dương lên nguyên chọc đẹp qua nó biết nào bọc sắp bọc hồn bọc sắp hồn tay bọc mà xa nít bọc ở hang không bọc mà xa nít bọc ở biếp ở chai cái tên mấy môn tiết là bọc chai cái tên mấy môn tiết như xua tha lúc con sai miệt bàn thì dây ẩm tí cùng rô khá phí vọt á cách trông kia thì ổn năng lúc chào đấy còn lúc cái cùng rô khá phí vọt tha là chua khá năng chứng mất muối tí mà phay pram mà phay muôn phay pram đấy cho à cùng rô khá phí muối đó lên mà phay muôn và phay pram nó con sai mới lực mà dây thằng cùng rô khá phí vọt cách biến nó dây khá nắm mà còn chuyện thiệt chẳng dương từ mơ qua biên bảo Việt Nam kì ạp lẹ từ chìa bọt kì đi bảo bố người ta kì chai lôi ơ chiếc bày quản liên này nơi lơ cầm rô mà phay pram chân nam nâng mà lơ kê chạc bày nâng xua là chai lơ ấy hãy khám ai nhớ ơ màn liên bảo bố nửa mũ chẳng rương ni bảo bố trường tiếp hôn sát bọc pra dương thạc đọc luôn ni quan tài chìa chá thao mũi quan tài chìa cầm rương cầm lai mũi đáy thư ơi nhẹ to bá thư ơi nhẹ to cả thà ri côn đang snap ở ram một tay chứ việc bia ban đôi lô côn mà nét nằm tay chứ mà thà bộ nã bạ và trang cho và can liệp qua thà côn mà nét nước ao lan ấy à khi xử lý bao nhiêu mau pi quan pram rồi pram quan cường rất liệp qua các bất hợp tham ban toàn ban cho à nụ giả nã dốt với tại thiết bất nã bạ chơi chuẩn kỳ đạn thầy bảo là lên là ngay thầy và mẹ cả ra tiền tiền hà so ông lên tiền tiền hà so yun miền tây là so khmer ban phong lơ page lơ website này
bà ở bàn lục nó mà đọc bạch bán nó đạp đắng á bà ở bàn lục nó mà phê nó à lời thầm mấy cái này hôn xanh hôn màn anh nó mình dây ra đá ra à là nó trở tay tầm này qua nằm tới Campuchia rồi dương kia một tên chất khác tìm xa xa rây khơi nhé bà bột nế vì con là ngọt à rong dương một tên ta chứ nằm tới nguyên dây xe vì ta bị ở bàn thơ bằng ta à bò biên dương bò biên sốc mai website với phòng là đáy nữa nế họ nông tầm mai vui tiết thì ta nông tầm mai từ lúc អនុក្រឹត្យចោលលែងអភិវឌ្ឍវាសាការពីប្រៃឈើតឲ្យសัตว์នៅចងក្រោយហ៊ុនសែនណាត្រូវតែអភិវឌ្ឍចងកាត់តោកាត់តោហ៊ុនសែនមកឃើញអញ្ចឹងរឿងទាំងអស់នេះគឺស្ថិតនៅក្នុងគម្រោងបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងទេអញ្ចឹងអំណាចរបស់លោកហ៊ុនសែននេះគឺធ្វើឲ្យបីកាបិទបាំងប្រជាពលរដ្ឋច្រើនណាបងប្អូនខ្ញុំនឹងស្រាវជ្រាវបន្ថែមទៀតទៅលើគម្រោង CLV នេះដែលមានកិច្ចព្រមព្រៀងជាច្រើនទៅលើជាមួយប្រទេសយួនបាទជាមួយប្រទេសយួន trong cái này bọn con cùng vô cho lắm à riêng CLV ấy nó ọt vậy vậy ta CLV bán này bà CLV bán này của CLV này mình bán lộp tê bọn con còn là lục lục môi nó không chụp lệch cách prom phiên cái môi quý đấy à nó nguyên con là chia rút hiếp cao ấy bà nâng đại dương bác sống qua hai mươi khơi nhàng cho bà cho mọi người bong ôn rừng bánh hà đại hôn mà này chanh màu thì dây xa là phiếp bằng hà nhưng như bạn chùm rẻ mình tờ xong xay bong bị xa rùa rừng đi chỉ bị tập bốn máu cứ bong bị xa hay là nhóm dương tay chùm là dây kia lê như loa ngày gọt con là châu mà phiếp bong bị xa gọt ra quát đôi chìm mưa rong tham đôi chìa cứ mua thật bài chất bằng tay quát tay đôi chìm mưa rong tham mình bài chất xa khơi như chanh mà một cát đỏ nâng đôi chìm miên ở vây nơi bị cao miên bật lâu miên là rong tham miên ở vây nơi bị cao hay khi nhóm rác bó với dạy nhóm của tôi thì vì mình xong thà vì ấy có sửa bài nâng bà sửa bài nâng mấy cái vị trăm bạch chập chia bật rốt chập ấy đã cục ấy là trong này cũng có bỏ rái hay đấy có sửa bài mà thôi anh chắc bà sẽ biết thôi sửa chắc vì mình đã chập chia bật rốt đã cục thế men ấy là hôn mà nay mà bàn xà cái bài kết đó là cả đại thế bàn tay à cây ca hai ca đau là bao kia đây cả đại hai kỳ kỳ vùng viên kia thả hai ca đau nó cứ ca ạ quan khai tầng bốn là ngáo để dựng rồi bà mà ca ta mà dễ ạ phi ạ phi quan năng ấy à vậy để dựng khai nó cứ ạ phi quan năng ấy hỏi ạ phi quan năng miệng ấy đây xong mà tiền sẽ được cách tạo cho một hôn chuôn hỏi tất cả cho một hôn chuôn nó cứ chìa mê toàn là bỏ chuôn chìa mê thì hiên là bỏ chuôn cứ chia mình chắc cầm hôn đây xong mà tiền là bỏ khai đấy cơ chứ chẳng cái sao biết cái đó phải ăn cá nó là to đấy ở bên phải chụp ấy à chỉ mất để dưỡng prui bà rắm cứ prui bà rắm mà bây giờ phải ăn cá snow phải ăn cá lâm viên đằng tay mình miền này tha ở độ là lưỡi cả đá tới là phải ăn cá thôi tới thôi ở chợ hôm nay ngóc với hôm nay mình là ngốn nghe ba nó ngay bọn mình dài thêm trong ở chợ ra cho nó ngay ba ba nó ngay chỉ cái bất vì prui hôn mà này bạn là sau khi với cả vì video mới tiết video nó kiểm chặt khó thế hôn mà này là dễ bị rừng lôi bị rừng đại song hôn sai là dễ bị cả song cái song lôi cái và sản dụng đỏ cầm rồng nâng bị cảnh sát phạt được cả chỉ mùi yun cứ cắt đạch chỉ mùi yun mùi cầm hôn yun này nó ốc nhưng trở song cái vấn đề hôn mà này là dễ với cả ốc miên cả song cái cảnh sát phạt cả nâng dừng áp hiệp vọt tạc luôn dừng đây là nà đỏ của bạn này nâng ai bỏ con bóng ai đọc xin pháp ạ chùm trô mình bán bạc chùm trò chanh màu hay bạc dùm mình ai sẵn hôm bán đi bạc cắt bóng bây xa anh tích nhóm chung là trong mũi đồng thà là bóng pi nãy nàng nà ơ nà câu bạc nà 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 mê đặc nôn bạc cắt bạc nà nà dù rộm tay bạc cắt chẳng á bạc vua mũi chê mũi chê chô bạc tâm chùm dù lâu ní vì mình sẵn khăn là nà ơ nà câu này sẵn khăn cứ cứ mấy đằng nom mấy cái trong đua là cha mà cái trong đua cha vì pro ở bên đây là mấy đằng nom cha nó như vậy mà cứ khóc nâng chấp bập còn là chấp bập cái sợi dây chấp bập ông trả chiết là cả ông trả chiết mà cũng riêng mà ai ta dương là song cái vấn đề con mà như vậy thắc miên ông nam khi chụp ảnh nam riêng bây giờ đo sợi dây chân dương tê ថារ៉ានឹងក្នុងកិច្ចសន្យានឹងអត់មានអីទាំងអស់អញ្ចឹងបណ្ដាពីអ្នកអូកូនឹងគឺអត់បានន័យគ្នាមុនបាទបើមិនស្អីអាចចំណុចមួយទៀតដែលមុននឹងនិយាយពីអស់នឹងចេញមកខ្ញុំឃើញហ៊ុនសែនឡើងនិយាយក្នុងកម្មវិធីមួយគាត់ថាបើដកគម្រោង CLV នឹងលើកខេត្តទាំង 4 យកដាក់ឯណា
nóng rất là thôn ngò gì đó bà bây giờ video mà chạy bàn phải bị đi tí bây tí chúng ta rất là thôn ngò gì đó mà có tha nên là tôi khai đặt buôn nó dồn lực khai đang đã lưu bớt em mấy phía xa nó quá cứ chanh máu môn được tôi ba mình đất nó giả xa la một đất ai cái chôn đây cái chua loại thơ nó kìm riêng vẹp đâu mà đa loại lực và tê lực đây cho đại lưu bớt đây lưu mấy giờ mấy bạn ngon chứ là dây chanh máu cao đây và bộ dương cho à rút khiếp đại hôn tên hôn bần này nên dây tăng bị dương to ba tiêm ti ở bằng hai à pho tăng ai cả xa thịt dành nha cách prom riêng được ở bộ rốt bán đang đội dương mới dương mến đến mình đang bỏ ôn tại chạy khmai chạy dùa nâng khmai chạy dùa nâng bỏ phải bỏ mình bị dùa màu bình đại khmai dưới mình bàn bà chanh bỏ là mình lục ách tà lơ cầm rôn cả nâng nạ nế còn là tha sô nâng có đội bóng này bị đi côn mạnh cho nó ca xong tô nâng đòi sao còn mình phòng bà cho bà cầm chiếc có lọc thá đó ta cua tái lục xây chồng chồng mình mơ bà bà chanh ai cả xa màu ta cách prom riêng nâng miền là bay khá miền đồng man chúng nói đam bay ở cô rốt bàn đang vào việc thời lệ bán của tế bào gì đó đấy và mơ khơi nhé là sao mắc khơi kịch chênh hắn chuẩn chiếc dương miền sất cho sọc mai tập pin đọc màu tê miền căn bắn này trăm trời miền ca tả ni ai chơi chơi mua cho môi đấy kia bộ rốt bay một tên ai chanh chô nên tôi bình thường màu bắn tay không cách prom riêng đại dương mà bằng hoa thá cá bẩm là tỷ ọt miền mấy ก็ได้ช่วยสํารวลดอกการบำลัดตีให้ให้จอมนิมนต์นั้นគេตบอกสายอําเภออย่าเรื่องการฉลองกัดตะวิ่งគេบอกสายอันนั้นมีแต่จะฉลองกัดเพื่อฉลองกัดนั้นจะมีเรื่องปีนดอกเมานั้นประเทศนาประเทศนากับประเทศนากับโดยគ្នាได้จุดเรื่องฟังล้อมมีมุมใดจุดเรื่องประเทศนาก็เลยตามพรมใดนั้นគេมีอาการอนุญาตให้เชิญโจยอยากเป็นปีนดอกเมาหรือไงตามถือสําหรับตะวิ่งยังจังเตยมีการฉลองกัดการยกยลฉลองกัดนั้นอันนั้นคือสํารวลช่วยเอาปั้นแต่เปียถ้าบำลัดตีคือมีในค้าการโดตีหลุมนั้นตั้
tiên kia thầy dùng rùa lạc chẳng nói đăng. Bà, khi nhóm xung khâm tha lô bẩn đất rư cô cân nạc cam ca prom đen ai đó mong an quạt nâng bọ sài lũng ất hay nâng sài chiếu rô quà rà miên nây ca khai thạc cách prom riêng cho mùi dùa nô bằng hai tam cử chọc tu tu hệt bà đẹp ca nâu ngay ni thì mùi ai đó bọn đi kia có đôi chìa nâng tam bà đà bọt miên ai grip xây xây chết ở bàn phù rộp bàn đăng hay dương dọc chất tục đạc khá nà trong phù rương cơ nê cô chìa rương à dũ chì vất hai bàn men rương cân nạp bạc nếu bài nào mới bà cứ đương chiết xa đương phô rốt các bạn thử đăng thử lưu thử xoay vô làm phí cá đá sở may hôn xa ní bán cắt tất cắt đấy ao dũng đài bắp băng đọc bê dương tiêm tia to bá chạp đạc cục banh xâm lạc rô đo cầm biếng hành chạp dọc lọc tên vinh nơi cho lòng tên hai crom mạc phía cho lòng thế này bà nế đại dương kết tha rưu ní mình men lên xa mình xa xa bà có thể mơ được ngay cái tiết bà đây khai bút trong dây đã đá xa chúng ta đã đá con ta chia đạo ni tê đạo to ba đi và tay và tê Campuchia chàng mù loay bà chàng tê chàng kia và mình chẳng dùn mẹ bằng khăm hôn xa em thư stop group và pay ra pay pram đi tình yêu của stop nó cho mình chàng bìa quay bằng ô đã nắng chẳng hết á dừng cho chứ xử nụ gọi bằng ôn xoay anh dùn chàng bà chúng mặc quần nó nghe bọn bọn nhầm khi comment này đã nước tiếp xa chôn môn cả đá bọn bị sai đã lê chăm được tool camera xây môn phong mà vì mà đòn bây giờ để chăm cái thả gương khai chồng dễ dụ đường đai lý sơ khư nhà chăm cụ tấn cái chênh đập nào mà hỏi nhầm chồng chùm riêng bọn bọn tha bọn bọn khai dư nàm rít tặng ọ mình cú chồng này lưỡi sông bay tay mùi xây từ mưa ở mình lưu hết là nghe trong lịch dạy tam trong việc chiên pro nhằm tự tu sửa cả phần nhằm gọi phong chủ chất quan trọng mà tìm hiểu về đây phần tai về chi ông nhà mình nhé đại quan trọng cũng đúng CLV chi ông nhà đại tranh mà có cả quan trọng thôi cứ chia một lúc đại châu luôn chừng này để không ca bao trăm chiên pro mất chi ông nhà đại căn nuôi ở rộng bao phần sai chi ông nhà khai khai và chiều nhà khai khai hai ông nhà khai khai thì ông là khai cứ chia sẻ nhà để dấu lấy
quốc cho bao cái chiến của loại đại dương khơi hay cái lõm bao nó miền lên chặn nà nó bay tri một kề bay tri một kề phần tái nó miền đồng nha chỉ trai tiền đại đồng phi thua là biết bài nắng hồi chỉ một lúc rồi bọc crom lên là mặt trá đại chỉ trong thời điểm thả sau đấy một nước về chỉ crom chỉ một lúc chả gió rồi bọc lên là mặt trá đại lên là mặt trá nó cứ chỉ ออก nhà คล้ายๆกันลุยโรซีឲ្យក្រុមគ្រួសារអូនផ្សេងដូច្នេះខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនជាប្រវត្តិខ្មែរយើងនៅអាមេរិកណាបាទនាំគ្នាធ្វើពហិការកុំទៅសំដែងការភ្ញាក់ផ្អើលអីចូលរួមអាខនសឺតមានធ្វើដូចបងប្អូនយើងនៅកូរ៉េបាទធ្វើដូចបងប្អូនយើងនៅកូរ៉េគឺគាត់ធ្វើបានល្អមែនទែនយើងជឿនៅកូរ៉េខ្ញុំសូមប្រសើរពួកគាត់គឺដល់ពួកគាត់ច្បាស់ហ្មងតើណាតែគាត់ថាធ្វើពហិការប្រកាសថាມັນខ្វល់គឺមកខ្វល់អាងឯងហ្នឹងខនស
ខ្ញុំឃើញយ៉ាងណាបង្ហោះរូបថតវាដើរពីអ្នកប្រពន្ធវាមិនគេនៅកលីនៅកលីនៅអេលអេក៏មិនគេពាក់សាអាវរោមហ្នឹងតែលេដូចជារងាខ្លាំងណាស់ចឹងអានេះវាចេញមកតាំងថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំចូលរួចឃើញមិនដូចក្នុងសម្ដេចក្នុងភេកសម្ដេចសេងរតនាហ្មងខ្ញុំមិនឃើញមកភ្លេចសោះតែមើលតែមើលសម្ដេចព្រាមយើងមើលចូលមើលហ្មងគាត់ពលមានបាទអឺគាត់ភេកគាត់ឈ្មោះអីសុនសុនពិលឯងសុនសុនពិលខួយឯងខួយឯងបាទខួយឯងចុះសម្ដេចព
San Francisco hay nơi San Francisco nâng nơi California nâng nơi cái này nâng đau sang ấy nâng hay bọn ấy về ai tha về ở đại school nâng ấy cái mau cái sleep bẹ cái áo là nghe ấy sẽ ná nhưng mà khởi nghiệp hiệp nâng ấy nâng ấy về ở thử nè nơi rọt nâng cái đau tê nè hay cái sleep bẹ cái áo là nghe nhưng có mặc kia nè lâu ơi បងវិសាខ្ញុំផ្ញើនេះឲ្យបងវិញបាទចូលទៅមើលនៅក្នុងเพจអ្នកស្កាភ្នំស្រីណាបាទផ្ញើអីបាទល្អមើលវិញបាទផ្ញើទៅបងវិសាខ្ជួយឃើញខ្ញុំផ្ញើមាន Messenger ទៅអ្នកស្កាភ្នំស្រីចាក់ទៅដឹងអសារវិញមកបាទអូខេ เปลี่ยนแผลหมดแต่ดำอร่อยบัดทะเลยังบ่บางทะเลยังบ่บัดทะเลอันนี้ใจเฮามันจะล้ําเกมบ่ครอยดาซอบัดทะเลเนี่ยบ่บัดจังนี่ชุบบัดอ่ะสะเลยเนี่ยข้างสนามนู่นน่ะกลายบัดทะเลเนี่ยข้างสนามบ่เออจ้องนี่สมเลย นั่นบักบักទៅលឺសលីវាស្អីមិនចាក់បាត់ថ្ងៃនឹងយើងនិយាយចេះយើងមិនចូលសលីទេវិញអានេះចេញមកវាមិនច្រឡំនឹងគេមែនគាត់វាស្លៀកខោអត់នឹងខ្ញុំគិតកពៅហ្នឹងដល់ស្លៀកខោទេអូយហើយចេញមកមិនច្រឡំនឹងគេមែនណាមកស៊ូឈៀននៅក៏នៅខាង San Francisco ខាង San Francisco ល្ងីទេបងប្អូន Selain tak ada lagi kata.
មើលវាធ្វើរឹកគេថាគេគេថាគេលោកអើយខ្ញុំមិនហ្នឹងខ្ញុំ bọn bây giờ ăn khao nó nhân sman ở bên khao nè sman là cái thứ thấy cái miếng ăn mới được gặp lời kia sao chắc bao phải xài chứ ai vừa cắt to đỏ đang trên đại kiêm vi là ngày mà bọn nó pro mang ra bài sắp bằng bay degree là càng cao rồi à, bữa nay chúng mình bắt đầu khnề bán này, đã lấy được khnề nó sọc đau, là dùng máu ai tự chẹp đây. Tại mình bay nát tự chẹp. Chứ mà khnề thua nó đã sọc đau rồi, nó sọc mai nó về mà rồi đi kri rồi thằng ngày, trong bay mình bay là nghe. Nâng à, bài chương nâng có về khóc nâng rụt riêng tiết mà phụ nơi, bắt đầu chương vậy tới dương thà dương rikun vậy trong mình đã lên nhà sọc máy cứ ca sliệt bịa tầng ngay dương mình vậy tập viên đấy vậy tập viên ban khi mình vậy đó vậy đẹp mau đôi thà lâu miền xây mình nhà đây ông nhà một đây lụa lê tờ bảng chẳng cái rikun đôi kia sliệt bịa chẳng đôi kia cái ra đau trong góc tàu tàu mơ dây iPhone Tower kia nữa bảng đấy Nang hai đẹp chết tại ốc nhà nâng cư ốc nhà đại khnì khom ốc nhà đại khnì nào iPhone Tower đó nào sọc răng xây cái răng cái ấy Apple mấy kia to a fail a fail to a fail nâng ấy dương đều mà xây người ta to iPhone nâng ấy chấm tha iPhone Tower nâng ấy chấm bị sệt love ria La brilla meritare. Bong nâng nâng ấy xua rồi chùm rươn. Đọ chè nhà lâu nâng bà lọc bát lâu. Bong mà lên kèo, mẹ chú lấy chứ, xùm điện bẹo nó phliêu vì chênh mất tầng ngay. Bà vì khó nâng thiệt là ca, vì khó nâng rồi đấu á. La Brilla trên đi, nè ngay ok. Lúc trong mai bây giờ thà, nó sẽ lúc mai giờ thà nè sai chú cống. Lúc trong miền rừng mùi tiết, bóng ôn, mùi tiết, video mùi tiết cho ngồi bóng ôn mơ các bạn. Tên cảm ơn. Dường mơ hơi bỏ sai, nên chỉ video trong một chọc, dường vô liền mạch đây. Nó bộ lục quân trả lại những là tu Eiffel hào thá à so a gì cái tu Eiffel hào so a structure building nó bị tầm rung à so a bộ ô tầm rung à so a yeah cái anh cái hào Eiffel Tower bạn song nó được sao đặt mô cho ta mà chiên đại cu plang nè đại thứ cái cà nữa còn mua cái iPhone cái này iPhone này bạn đó chan pop có thà San Francisco 80 degree Fahrenheit is too cold for people in Cambodia na đó là đang cái chào lẽ ơi dừng
sắp run đầu bị chia thập tay nhưng cái ắt khó vì riêng mà nhưng miền chậm luôn là vô bài thì nhưng ta ốc lọc lại cái dừng miền dừng nhẹ khó ha bởi sao dừng dừng thôi dừng dừng nhẹ khó mà thôi dừng cái dừng nhẹ khó cái đặt nó dừng mà tôi kêu bật tay sợi ở đây miền rừng quê lưng bịa chàm ram cái thang hôn sai màu hầm rích nhỉ màu rót trò chán là cái lưng bụi trò chả là hôn sai màu trò chả chung diễn chân chân như ta bật như con ở đây cá bật đấy bọn gì mẹ trong trong đằng này là hôn sai màu trò chả mấy dòng chi dù nó tàu á ok là dân đáp video này tổng hợp nên mà vốn tập video tí đấy để lấy chấm rương chấm đáp hơi chấm bỏ sai chẳng mình đây ព្រះករណាព្រះមហាក្សត្រអំពាវនាវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់រូបគ្នាគោរពនឹងការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញព្រះករណាព្រះបាទសម្តេចព្រះបរមនាថនរោត្តមសីហមុនីព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រះអង្គបានពាវនាវឲ្យប្រជារាស្រ្តគ្នាគោរពនឹងការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលជាច្បាប់កំពូលរបស់កម្ពុជាឲ្យឋិតថេរជារៀងរហូត ក្នុងព្រះរាជពិធីសម្ពោធវិមានរដ្ឋធម្មនុញ្ញមានព្រះថ្ងៃទី26មីនាព្រះមហាក្សត្របានមានព្រះរាជបន្ទូលពីសុខសន្តិភាពនិងការអភិវឌ្ឍនៃកម្ពុជាមានជាង30ឆ្នាំមកនេះក្រោមការដឹកនាំរបស់រដ្ឋាភិបាលនាពេលកន្លងមកព្រះករណាព្រះបាទសម្តេចព្រះបរមនាថនរោត្តមសីហមុនីព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រះអង្គចាត់ទុកសមត្ថផលនៃវិមានរដ្ឋធម្មនុញ្ញជាមរតកអរបស់ជាតិ ដែលត្រូវបានថែរក្សាដោយប្រធានព្រឹទ្ធសភាគឺសម្តេចហ៊ុនសែនញ៉ាំអរគុណព្រះអង្គធម្មនុញ្ញដល់ត្រជាប្រចាំសម្រាប់បានយ៉ាងដូចនេះយើងព្រះករុណាសំណូមពរសូមប្រតិជាតិខ្មែរទាំងមូលតាំងចិត្តក្នុងសមាធិព្រោះការយកចិត្តនិរន្តរ៍នៅស្មារតីយើងប្រជារាស្រ្តខ្មែររួបរួមគ្នាថែរក្សា การปีตัวรบจบจุนรบพมลุยจิตบัตรกองพลระบบประเทศที่เนื้อมัตรรูปในต้นดำในสมเลือดรวมสมบูรณ์ที่การสัญญาจงพวกอนาคตร่มเรืองในเรื่องสนับจบปรึกบาลวะเพียงประโคนนาจำเรื่องจมูกเลี้ยงไหนแม่หักซักมันเป็นเจ้าปีให้พอยังสำคัญน้องกาพอสร้างวิมีนดีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดเนี่ยมาวิมีนใส่ ใส่เวียนใส่ไหมเวียนรัฐธรรมนูญเขี่ยมเขี่ยมยัยตามตรังมองไม่ทราบยังดูดูชื่อเหมือนจำใบบังการเวียนรัฐธรรมนูญจริงเขี่ยมยัยตามตรังว่าปัญไตสุราปกายมาทัวไอ้บารัฐธรรมนูญขมายไปอัดกระรุกเดือดเรียงมาจวนทลีกรุบไหลหนึ่งปกายมาทัวไอ้ตอนนั้นเขี่ยมชอลเวียนโดยจะฉบับรัฐธรรมนูญจะฉบับกัมพูลโดย ปกโกนายังมีปากกาไหมปัญไตอาเป็นรถถังทอมนนยังเป็นตู้ยังตู้จิ้มเสียหุ่นใส่ห้องเลยเกินไหมกูควรจะเท่ากับไรมือแต่ทอมออกจ้าเมนเต้มาตายยังกับรถจะมาปลดถังทอมนนเป็นก่อนนี้แต่เอาจ้าปุ่ยเจียมมิสเทลเพียบออกเจียมสามสิบสามรวมแต่งกับรถจ้องจ้างปิดกรมสลักหัวในจับเมียนเมียในข้าปุ่ยเจียมเมียน นั่นไงคืออันนั้นแต่ปันนั่นไงอันนั้นไงแต่จำเรียนมันจุลังไม่ได้ไปเรียนรัฐธรรมนูญยังไม่กับจะฉบับของปูหรือบอกแต่กับเจียนนั่งสบายจะบอกยังบานของเปลี่ยนนิ้วไอ้บองโอนยังกระรุกเจาะสบายยังเงินบานไอ้คนใส่กระรุกเด้แบบขอบคุณยิ่งไงนั่งยิ่ง ถ้าดังจุนเวียคมันในเยี่ยมปีบาปรอดทอมนนยมติดกรรมเจียคูบสามสมุชนำได้ดักเปลือกแต่งปีกิจกรมเตรียมติดกรมปริมาลคือคูบสามสมุชนำนั้นยังเคยท่าบอกยมจำใช่ไหมคือกายแปรบ่เยี่ยพิซาบอกโลกเทียนเนียมซาท่าจิการรถมหารถทอมนนคือดับปีเลิกมหาบ่าได้กายแปร บาคลาคือเพียรการกายแปรตือกาปีอำนาจในตะโกนบาให้ยึดดังให้แปรมหากษัตริย์ไปปัจจุบันนี้ก่อนแต่จีโกดอกระบอบโลกคนสายเนี่ยบาดึกยมตายในเยธาเยอะแผ่นมือในแปรมหากษัตริย์ยึดเหมือนผมมัดแปรมหากษัตริย์นี่แต่อาตงเวอ
សកម្មភាពទាំងអស់ហ្នឹងគឺព្រះមហាក្សត្រនឹងរួមគំនិតជាមួយតកូលហ៊ុនហ្នឹងបំផ្លាញជាតិសាសន៍ខ្លួនឯងបំផ្លាញសេចក្តីសុខប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងបំផ្លាញរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃទីកម្មជាខ្លួនឯងហេតុអីបាទខ្ញុំនិយាយបែបនេះបងអ្នកពីរនិយាយមានផ្សារមិញហ្នឹងមិនមែនថាតារាចម្រៀងទៅរត់អីពាក់អាវហ្នឹងគឺជាអុកញ៉ាមួយដាក់បានធ្វើសោះខ្លាចជានីអុកញ៉ាបាទខ្លាចជានីអុកញ៉ាហេតុអ្វីបានគាត់បានខ្ល
sạch sờ chiêm sờ cà pìa miền trọt phẩm bát mà hà sa dốc một chui chiết miền tập phong tầm rom bán khai chỉ ốc nhà sơn cùi ốc nhà là hồng cuồng pìa ốc nhà nè nè là đòn pìa sáp bằng cái tiền áo nhá tại bộ đi đào tại bọc lại chiết đã bọc làm chiết bộ hết hết ấy tới bàn nhiều nhà chắc à rót thơm nâng đại kê thưa rót mà hà cái prai đang đọc pì lượng đi phía trán bầm ra và giói ơi cái nạp bạc chìa chuẩn bầm ra và giói ơi dùn bầm ra và giói ơi ca căn này ta cô hôn ní thưa ơi chiếc dương rất là bầm phách bầm lại chia bằng to bằng toàn là nấu đại trong trang thủ nghiệp hay bờ dương từ mơ từ lưu chú bác muối đại dương thương đại khó chú bác hay bà hà sát luôn cũng được bắt chiếc mẹ tế nó cứ tận thích thành nhà bằng thêm từ lưu tông tra rồi bỏ luôn sẽ đại chiến thích nhạc năm 8 trong cái này nơi chân nam bị quan đọc muốn đại rõt sắp phía chiến rõt hạ bán cho hạt lệ khá bê đại rừng lê gặp bác sử dụng chiến thái á đó miền nằm ràng đi rõ sắp phía bác nạp bác trắng á à nông rất là thôn thông ngồi tiền rất là thôn thông ngồi tiền bác bộ trường chiến nè mình men lên sao chứ nè chẳng đem hạt sát rõ ngay quan ta chiến tinh mô muối xâm rạp kê đạc cái mà tới tay tăng thư ốc nhà ai đóm vì ốc nhá từ nè ốc nhá cài pi cài bảy bóng ốc khơi nhá từ Campuchia đem hàng sắt bàn tay càng cài một cài pi lột khẹp ở nơi bàn bàn ba bàn hay xua thật tay càng tu được tí lắm và giao giấy làm chia bớt ọt tê ở miền bắc làm chia bớt tê cứ từ gió prạ khẹp chia bớt mùi côn được pi côn được bảy ha bóng ốc đại thư ca mình tray ca đang ngay biển cam co cam kho cam co prạ khai tam cam á nhóm mình vô đá bông bông bị sai về qua thư ca lên tây ca đứng ở tờ tờ hiến à cam co cam co nó bị prạ khai tao làm đáp kế nè đội ưu thọ đặc nhóm công bá sa khôn prạ khai chất sắp ra mơn công bá sa khăn prạ khai pi liên ấy chứ tư chú bài khai prạ khai pram liên ưu thọ chắc nè anh em bị tam cam chứ chắc đôi kia nhân bảo bốn à prạ khai à tu được tí đi bị lãng tam cam chứ xua thay dốc prạ khai bình nào mà còn chìa bước bài cho chiếc rớt mình cho lôi trong đồng loài nó có cắt nó tầm đình lang thay sang lang thay nó mà tô chi lơ phơ bằng quân lang thay rút sắp bạc già nó hơi đá chia bầm ra pha và giói ai bạc buộc ngay từ cô hôn nâng anh đang hơi đại dương mưa khơi thả rồi bọc cô hôn đi bán phư ca cài trẻ bạc rớt hoa mà đứng tam nhục đang trai lâu cáp hai mình cọp đo thì bọc ຈັ່ງຕຽບປາບຈັ່ງບາດສອບຄຸນຈຸມເລີນອ່ານຄອມເມັນບອກຄິລຢູ່ບໍ່ກໍທໍາເດບອກຍິນຢູ່ກໍທາໃສໃໃສສູ້ເພິຍເຫຍຈຸມເລີນປະຍັດເກບັດດັງຖ້າປະມາດສະດາຍຈັ່ງຈຸມເລີນຍັດໂຍລະບົດປະມາດສະດາຍຈັ່ງຈຸມເລີນ บ่ยังบ่มีนี่ខ្ញុំហៅព្រះមហាក្សត្រហ្នឹងខ្ញុំដឹងឯងបាទខ្ញុំដឹងខ្ញុំនិយាយរឿងស្ដេចសពថ្ងៃនេះគាត់ដឹកនាំដូចជាព្រះមហាក្សត្រទីមួយដែលព្យាបរដ្ឋហ៊ុនសែនវាយចាប់ដាក់គុកស្អីស្អីគ្រប់យ៉ាងហើយមកនិយាយឡើងលើវិទ្យាបងអូនប្រជាពលរដ្ឋជួយការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញចូលរដ្ឋធម្មនុញ្ញរាល់ថ្ងៃណាធ្វើស្អីកើតជាពលរដ្ឋទៅតាមលទ្ធផលហ៊ុនកែប្រែសាច់ចឹងគាត់ធ្វើចឹងហ
ច្បាប់ម៉ែវាមកអនុវត្តសពថ្ងៃអាច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមែនតើមានអនុវត្តណាច្បាប់ប្រជាពលរដ្ឋទាំង២ប្រភេទមានសិទ្ធិធានយោបាយគ្រប់បែបយ៉ាងទទួលបានព័ត៌មានប្រជាពលរដ្ឋមានសិទ្ធិរស់នៅរំលឹកឋានចូលរដ្ឋឆ្លាក់ត្រូវបានរស់រើដល់ផ្ទះម៉ែវានោះអានោះអាចជុំឆ្លាក់ម៉ែវាទៅច្បាប់ហ៊ុនសែនណាប្រជាពលរដ្ឋឡើងទទួលសិទ្ធិបានព័ត៌មានបខំឲ្យមន្ត្រីរាជការជួយរដ្ឋាភិបាលអានឡុករឺក៏
pô dân đăng tay nó ăn ăn với bắt bắt sức bắt
nó không chấp đoạt thầm nó miên mà tại à cả đập non bị ập miên giờ đây bây giờ đoạt thôi đột chấp năng mà năng ở đây chấm lại chứ bà con vì chắc đó bà nhầm sầm bên đây chắc bà đó lấy miên này thái mà rừng bị miên bị miên rột chờ lâu bị miên rột thì ấy bị miên sấy mấy bị miên rột thầm mà nói អូវិមានរដ្ឋធម្មនុញ្ញវិមានរដ្ឋធម្មនុញ្ញចាញ់វិមានឆ្នះឆ្នះនៅជួយវ៉ាទៀតបងប្អូនមើលធ្វើអស់ពីលានដុល្លារឥឡូវយល់យ៉ាងម៉េចដែរខ្ញុំធ្វើយ៉ាងខ្ញុំវាយតម្លៃទៅអេសមេទៅយ៉ាងច្រើន 10,000 ដុល្លារគ្រាន់តែដែកប្រហែល20ម៉ែត្រដែរចាក់គ្រឹះចាក់គ្រឹះអស់ហើយណាដល់2ម៉ឺនដុល្លារទេអញ្ចឹងមានន័យថាសូម្បីតែរដ្ឋធម្មនុញ្ញអញ្ចឹងវិមានរដ្ឋធម្មនុញ្ញហ្នឹងជាច្បាប់កំពូលយើងមិនអាចធ្វើក្លុចឆេបបិណ្ឌអាចចំហចឹងយកមកអញ្ចឹងទេខ្ញុំ គួរតែធ្វើមួយដែលជាតំណាងនៃប្រទេសជាតិជាតំណាងច្បាប់កម្ពុជាយើងគួរធ្វើមួយកន្លែងធំហើយស្រាប់ដាក់តម្កល់ហើយជាកន្លែងដែលយើងជួបជុំគ្នាប្រជុំដើម្បីឲ្យជាប្រវត្តិសាស្ត្រមួយឲ្យវាត្រឹមត្រូវផងឲ្យវាជាជួបរដ្ឋមើលមកថាជាគោរពរដ្ឋច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមែនប៉ុន្តែគេអាការធ្វើនេះវាដូចជាគេចង់បំបត្តិចោលគេដូចមិនចង់រំលឹកផងអានឹងធ្វើឲ្យតែមានទេ អត់មានគេអាចបើច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញសពថ្ងៃហ្នឹងហ៊ុនសែនមានដែរគោរពពីកាលហ៊ុនសែនចង់កែស្មារណាក៏បានចង់ធ្វើអ្វីក៏បានហ៊ុនសែនដេកយសពនៅឃើញស្អីឡើងក្របកែរដ្ឋច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញចាប់សំងស៊ីដាក់គុកធម្មតាកែរដ្ឋច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញធ្វើបាបអ្នកនេះអ្នកនោះអញ្ចឹងមិនថាច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញហ្នឹងវាអត់មានតម្លៃអ្វីទេអស់នៅក្នុងដៃហ៊ុនសែនណាមើលទៅដូចជា ហើយដល់ពេលគេធ្វើកន្លែងតម្កល់លេខគឺជារូបសំណាក់រូបអីអញ្ចឹងវាគឺទៅដូចជាប្រមាថនៃច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមែនបើថានៅក្នុងសាររដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំមិនដឹងនិយាយគេមានអ្វីមាននឹងអត់ប៉ុន្តែកន្លែងរដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់គេមិនធម្មតាអញ្ចឹងទេបាទសូម្បីតែនៅទីក្រុងហ្វីឡាដែលហ្វៀនេះដែលជារដ្ឋធានីចាស់របស់គេយើងទៅមើលទៅក៏ គឺមានកន្លែងគេតម្កល់នេះត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់យើងមើលទៅឃើញទូចមែនប៉ុន្តែវាច្បាស់លាស់ច្បាស់លាស់របស់គេប៉ុណ្ណាបែរយើងមើលទៅដូចជាមិនដឹងម៉េចទេបងប្អូនកន្លែងនេះដូចជាមិនមែនកន្លែងដែលគេរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងទៅជួបគ្នាត្រឹមត្រូវដូចគ្រាន់តែធ្វើជារូបរាងស្អីពីណាមកខ្ញុំអត់យល់ទេបាទខ្ញុំអត់យល់ទេបងប្អូនអរគុណបងនិមួយចូលខមមិនបងកៅអេលីមូលីកៅបាទគាត់ថាឲ្យនិយាយបញ្ហាកោះពេជ្រណា កោះពេជ្រនឹងបានកន្លងទៅមកដូចជា2010បាទ2010នៅថ្ងៃទី22ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2010បាទមក14ឆ្នាំហើយបងប្អូនបាទ14ឆ្នាំហើយមានអ្នកស្លាប់រហូតដល់347នាក់ហើយអ្នករបួសនឹង757នាក់ហ្នឹងដែលកោះពេជ្រប៉ុន្តែវាអត់ដល់ថ្ងៃប៉ុន្តែយើងមានរូបភាព ឯកសារទាំងអស់មានវីដេអូទាំងអស់ពាក់ព័ន្ធកោះពេជ្រអរគុណបងបានរំលឹកប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងនិយាយពាក់ព័ន្ធនឹង CLV បាទសម្រាប់គុណខ្ញុំឃើញដំណឹងពីខាងក្នុងមកគេប្រាប់ថាឥឡូវផ្ទះហ៊ុនសែននៅតែខ្មៅនោះដូចមានគេចូលលើសួរសុខទុក្ខច្រើនណាមានការមានអីខ្ញុំសង្ស័យថាហ៊ុនសែនឈឺចាប់ដើមឈឺមានជំងឺ ដោយវាកង្វល់ពេកកង្វល់ពេកធ្វើឲ្យស្ត្រូកស្ត្រូកអាចស្ត្រូកដែរអាចឡប់សតិដែរអាចឡប់សតិឡប់យូរទៅហ្នឹងហើយពេលនេះនៅសល់5-10នាទីបងប្អូនចម្រើនអានខមមិនបងប្អូនទៅហើយយើងឆ្លើយនៅខមមិនគាត់ព្រោះថ្ងៃនេះយើងបកស្រាយ3នាក់អត់សូវបានអានខមមិនបងប្អូនប៉ុន្មានទេពីព្រោះខ្លាចកាត់ទៅវាដាច់ នៅការបញ្ចេញទេរបស់ពួកយើងបាទខមមិនប្រហែលទេបាទខមមិនខ្ញុំឃើញថាវាមានច្រើនមកខ្ញុំមើលពីលើមកបងប្អូនយើងគាត់ពេលខ្លះខ្ញុំឃើញបងហេលយូវិញសរសេរមិញខ្ញុំមិនអានទេនឹងទុកឲ្យបងដាលេអានចុះបាទ
Mặt khá chế bọn ôn dương đọ srong dương đã thả đọ srong xong đây bọn hiểu dù đại bọn đăng kia nà thế nhằm mặt đăng thế tại quạt lên ngập lọc lại cho ra nè phê chú bọn đồm rong bà hay bịa ấy lư tha chất hà sập nam hào ấy nó quạt đăng dây mình đây thả mạnh nhằm mặt bà đấy bà ôn bà hay bọn mùi tiết nó quạt trong xua bom lê bà ta chưa đại tế tha sầm năng phần năng ai xong xong prạ hốt đo phi liên đô la chưa đại tế bom lê cho lời kiếm chưa pro còn là printer nơi thực hiện mỗi cái tên nhau phần mạng mơn hay bà câu tùng chiếc mỗi cái thơ ở đặc phần mạng phía một mỗi mơn đô la hồi nữa bà chẳng vì phần năng bị phi liên xong rồi xong rồi mấy xong rồi mấy vừa chụp rây kết với bài ca tâm lý bài lý tranh máu của rong ca đại miền cái đẹp bát sắc khối chuyện này nữa cứ bờ mình tây cái đẹp bát sắc khối chuyện nó không nhớ nhớ ai mình tên nó về đại khơi tung chiết bọc cô tung chiết mà đám tây chấm lại thay bị ca chiết ở của bạn làm bộ bôi mưa nữa là chân sang song che đây rồi thom mà nói nhé cứ phần năng pi liên về sau mày anh đang diễn thay che đây rồi thom mà nói tây bị bôi sọc mày nữa hôn sai rồi thông một nỗi cứ khốn sai sản lập trâu bắt hay khốn sai trâu cho nơi đường bát chiêng mặt hay chẳng trai gây mệt tha chi bị biển ấy tâm trâu là lê gì trâu à chạy đây rồi thạ thông nỗi những tu chiêng chạy đây và khốn sai không bóng bị sai chết là gì chẳng ai mà khnhi gặp phụ còn nói che gặp phụ còn mi mà đứng tranh châu cho la người chờ thôi bà hay một tiết bòn susat đấy quạt thà bị miên rót phía bật phía miên hai cần lại chấm bạc rót thòm nồi nu chạm bạch ấy trời thử tiết bà bòn sạch lau đi mới bà mọi quạt xây mọi dương này bà kia học cách một susat anh kia phơ tầm mây rầm lực còn là cái phơ bệnh trẻ prap chỉ bỏ ta con sen cái nẹt cà rốt chỉ bảo ta thầm thôi nhỉ khi cái riêng bềm hạt sạt riêng mà ơi bông chụp còn prap bẹ riêng prap bềm hạt sạt riêng riêng cà rốt sạt riêng nhà bạn đâu chụp được nữa đi tiếng pra từ group sđai tiếng pra pịa sđai ở trâm trâu ơ cái mọi cái ni đơ chm rưn sđai ngày ni ủa ngày ni bơ sân chi bông vây sđai group sđai chứ lơ phụp lục ở miền nà group sđai tiệt đê ơi chưng chưng hay bông susat ni mình nhị đơ sơ cơ tha cái giêng sđai Narodom si Hamani nung mong oi bọt sài oi pichi perot, kerup, chibab rot tatom nung kay, make him chap it omen for barata meet a glay natit. Kay oi pichi chun nong ri kerup. One day, some badger boy yungman, pakona boy yungman, ban oi hôn sang kerup day. Ba carpet burn ye chom tau ku tap a car, oi man tray rich car, the morning, the night put tom nice so kerup, chibab rot tom nung, the baby bra bichi perot. Mình men mơ trên bậc ca bầm ơi bị chia bờ rót ngọc rực rục cho bà bờ tạ thông linh chia bờ đắc tiếp đăng sĩ bờ tạ thông linh được lấy nè thì miệt đằng miệt tra và man say và man à miệt tra na chào phong lần nào là miệt tra và man đại thời ấy kia mình đăng tôi ai bùa một tray on nó thôi bằng từ anh ấy vậy được nhầm vô khơi cho bọn su sát bọn này mình được thâu on và bờ đờ lê côn khmer sài lan chiết tập đây khmer nè quạt thà đại lý ngơ các bà tròn tràn bạc quân mạch miền này thì mạch bổng mấy cái bà bà trẻ châu bạc quân các bà đại lý ngơ miền thì xảy ra miền này chăng bà nhóm an mùi tiết cho mùa già la nắng nhóm đại đại khuyên chứ tùm khuyên lực tình mùi đấy nâng thật phèn chạc rồi mấy đấy bà luôn chỉ đách tay mân cà phì phong một bằng pi nếu áo ấy chia ria group bà nhóm con trâu sầm này mùi ní chẳng phù nông chú bác
Ram hạc sắt chia kẹt mê bên chia ca, ca pia tập đầy, ca pia bên chia bộ rốt, rút rụng đặc nạ. Tiếp ơ, tại tôi từ vinh hôn sàn trong ai sạch cho sâu ở đây đây rồi ngay á nè. Bà trong ai chanh cá chanh, trong ai chanh tế đôi ngay hôn sàn bạc ca bạc ca thư bạc cam chứng hôn sàn bàn tè hợp liêng bộ rộn đi á xong tôi đạch Ram hạc sắt nó ai chạp chênh tới chân phải phát liền một ngày đọc bảy và ngày đọc mũi đọc bớt khi hôn sai nói từ sọc chân ban pi ngày bay ngày từ lâu bình và đam bay khi do khả năng thứ prata ca một vẹn đặt cầm lang to pi ngày bằng hai cầm lang ngày chẳng hết và nắng như mưa khơi bài pram hạt sắt rồi ngày nít còn lại chạy chỉ mua pram hạt sắt tinh mô muối sụp đáp hôn sai và qua ba này và dương bắt trong thả ni ba này của mơ tới dương admin chùm nữa từ lớp đem hạt sắt bạch bón và chia bộ rốt phải tuôn sau tu tem bọc tê bánh hà prom đáy đem hạt sắt đáy dây mà mặt hay mau mình dây ôi và chia bộ rốt chùi group thô rốt thò mà nâng luôn anh chỉ sạch để ta chăm xảy xa trong lòng vang hôn xa một đoàn ôi và tọ rõ ngay đoàn ngày ngọt tới admin khơi bàn ấy chúng nên đọc tê chết chúng nó cho nâng dương chiều chiều rốt mai chia mà chạc sao chia mà chạc tê vừa sạch nâng có xí ra khai phía phía dịp rốt bất á lời hôn sai áo tớ sạch chai cho nó một năm mình cao phí liên đô la đấy bóng con bóng một năm và xuống một rộng rịch vẻ nó chai lời đó là liên đô la nó chẳng rộp phí liên đô vị áp bảy cháu thì cháu mà xiết một dịp rốt dùng tuôn sao rộng gần thua bèm hạ sát mặt đai chanh xa con cháu cháu tuốt cháu luốt cháu lia đôi bèm hạ sát ai đó đạch ta tuốt này dương nô đom xe nụ nè hôn sai phụ đất mơ cho nà nì sất krom ôm dục an krom ấy muôn máu đó quát đòn lên quát chuôi bạc lạc đó tụi bây à vua đặt xa ca dạ mạch khác có nà đại chông khơi quát chênh lý khách ăn ra cùng trấn ca chùm non xin đạch xe nụ nè ta xin đạch con krau ní đê chăm mơ tạc krom nông viên mốc lại chạc krom nông rù bắt cái sao bắt là mình đang nhọn dưỡng ba xong vẫn đang cho bà đó ra để tì vì ổ trả nó bà để tì chật tì màu ấy bà nên bỏ sài nó khóc chẳng sông bà ai mới bỏng thông chơi bỏ thêm chẳng sông khóc khăn khăn thà để chăm cổ mất tế chúng đứa ấy dù nà hỏi ạ đâm sạch sạch châu chật ấy ạ ồ chú chân đạo khóc tiệt khóc tiệt khóc tiệt đã cho chạy đã cho nó group mạnh nhất mình khơi chắc mà những cái thiết tây hiện đại được à lấy trăm mươi không mình bao phủ đi và đại chúng rước mình đăng đây trăm số bao phủ ta ta lại rót ngay cho chặt ấy cho chặt group rồi co cho chặt à vậy tôi bị group mà lấy được trăm mươi không mình với trăm mươi không mình bao nhiêu chú bao phủ chúng rước mình mình lẽ thưa cô là tham mình Mình tức khoa rừng bà mát, mình bà mát đấy phù sạch rồi ngay mình chẳng mẹ bà bốn mẹ đặc chấm tôi kêu bà rốt tập áo bà quạt bơ khơi nè vì ạc miên ấy khơi thà sạch nông chui bà chìa bà rốt sao dô mọc căn đầm này nghe chị sạch vần tay đê sạch tại ngày nay anh bàn xì cùm thơm mà nà nhạp lao tập năng trai bình thơ ca đấy bà bốn chung chết cứ chết dương à lùm à liêng ra xa tại chất đọc kia cho nón khói tiếp kìa ọt bong nư lược sai sạch nhưng mong dìa thơm thì kia là châu chất là hướng sạch đây là tôi xin cơm bơ khẩm mân bong hiên dư mới sạch châu chất ấy châu chất đó cô bà bà nghe dư là châu chất đó cô bà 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 nè đang mất chui khẩm mân thêm thì mới xây khá thử vâng mà Linda kêu là chấm riêng khóc tiệt rồi u Richard lại yên cơ thà sạch khmer khnong nâu khnong sọc bà răng thuộc cả nghĩa đôi chân phía khuôn bạc khai đôi kia tiếng ốc nóng chân nằm ở con và mua rơi chật vào môi đôi cụ mình đạch mai rô xì ông phâu đạch mai rô xì ông phâu mấy đầm phâu ấy bà bố đất nôm tư bà chú bắt ọt cà thơ ẹt bàn xua đập đoàn thử ấy đã riêng tư bà đã riêng tư của mọi con chào nông ọt chùm nưa lực sai sạch vừa phía là sạch mũi làm chụp non na máu cô bị khôi ú à sao lại chụp non đi bạn bạn phải cho mà xiết chụp lên đây xuống để đây bạn á để đây bạn bạn đang chụp bạc thì nhé nè đà đà ra vi rót sầm rê để đưa sầm u của mình qua đó và còn đăng một vót đăng cái chụp bạc mọi người còn đăng còn đang đang bạn án với chụp lên án á
Ồ, và thà đặt nít chơi ấy bà rồi băm bà lê bà rồi băm bà lê nắng che hái nắng miên pha mấy chim muối miên pha mấy muối nó bà làm cho mày che mày em biết lúc đó ta ai phong mới vào lọc nhóm bàn dọc xong đạch chọc mai như là thọt dù với xoa mây quạt à lâu, à lâu, chỉ bởi vì mình vô tiếp an không mình là Pu Richard Lyon mùi mà tê, này nó nghe kia bay nhé, mấy giờ rốt cho xong tầm nhé ai chứ xong đó đấy chứ mà dương bộ sài khóc mà chỉ bởi vì anh dễ khóc lấy an cảm ơn là Pu Richard an cảm ơn là Pu Richard Lyon mà khởi nha chụp án này vừa coi cu nó bật chat mà nhớ mà bấm chat mà toàn mà côn mai sơn lan tức đây khi mà vô lên đằng còn xây ấy khi mà vô lục địa còn chế bim xiêm xây yun bim xiêm ấy là chế bê xiêm chụp rất nhiều chiếc anh sau mai được mình cài mình gọi ra là chế bê xiêm ngày sáng ngày sáu ấy ngày nắng bay đại tịch cần bần là ngày sau rồi bần là đại bần là quen na ngày này là bạn bần là vợ đấy nên nam số đây rồi xây cái lẹ mò cô xây cái na cái em rìm Nâng hơi học con tràn bằng phí hả dương màu ông cậu tràn đáy hả nhóm bà màu mồm bà. Dạ, nhóm bà chẳng liên bình chắc bà. Đúng rồi, ở con chẳng liên bàn chỗ là lại dụng nít bà. Là nghịch ít bà bôn chụp nha màu ông pram là nghịch nè tế cầm chía nhóm bà nên chung việc mình hái hả bà bôn chăm chú rùm sạp tam đàn ngọt nên được to tiệt bà xong con xong được. Bà, chỉ liên bà.